Ali saama, ali saama, ali saama. Ali saama, ali saama, ali saama, ali saama. Sadio Danso, ali be ɲaadii le? Ali saama, ali saama. Ali saama, ali saama, ali saama. Ali saama, ali saama, ali Ali saama de. UDP kolle. UDP Gambia, UDP diaspora. Kabiro Jallow, Mister Cat, Sinumbara. Bakoto kola UDP kafola, brother. Ali be kumandi la, ali kola na ali kola. Sinumbara. Ilo ɲani ɲata. Ini Jaban Maro. Suno. Anumbara. Fanta Kamara. Hussein Farinton, Nantoy. UDP kolle, a ko na la. Lamin Konte, i be ɲaadii le? Ali naa de, ali naa, ali far sur plateforme. Kaayi, ali bee denta plateforme miŋ na. Niŋ ŋa a daayele doroŋ, ali ye duŋ, ali ye call ke. Ŋa kacaŋ na bankoo la kuwo la. Wallahi, Gambia ŋa wo le soto. Gambia diŋolu le, ali ŋa loo na bankoo ye. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, Gambia diŋolu, ndeysaan, sako minnu be banta. Jaŋ be koleyaariŋ ɲaa wo ɲaa, ali maŋ ɲina Gambia la. Ɲiŋ te baayi la, Ala maŋ a ke la m bee ɲaa la. Wallahi. Hande Bensouda gaɲeta. Ndeysaan, Ala kana a fo moo kooma, Ala maŋ a ke la m bee ɲaa la. Bari a be ke la le. Ala ye kuu noo le miŋ siyaata wo ti. Ayiwa, Ala te baayi la. Ayiwa, Ala te baayi la. Ayiwa, Ala te baayi la. Gambia musoolu le. Kaayi, musoolu miŋ be diaspora, m be ali kili la, ali finti naŋ. Ali far sur plateforme. Musoolu, musoolu, musoolu. A te baayi la. Ayiwa, Ala te baayi la de. Ayiwa, Ala te baayi la. Ayiwa, Ala te baayi la de. Ayiwa, Ala te baayi la. Ayiwa, Ala te baayi la de. Ayiwa, Ala te baayi la. UDP. Ayiwa, Ala te baayi la. Ɲiŋ wiinoo te baayi la de. Ɲiŋ wiinoo te baayi la de. UDP musoolu. Ɲiŋ wiinoo te baayi la. Yoo, ali saama, ali saama, ali saama. N ko a ye ko, m be ali bee kontoŋ na, ali toolaa niŋ ali kontoŋo. Foloo foloo m be a fo la, auzu billahi mina seytani rajim, bisimillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. M be Mansa Baa, Mansa Kallankee, n ko a ye kuu fayi kuu na Mansoo miŋ maŋ kori kuu la. Wallahi ate le ye n daa. Niyo be ate le bulu, n faaluŋo be ate le bulu. Ate le ka n kuurandi, ate le ka n kendeyandi, ate le ka n sotondi, ate le ka n fondi fanaŋ. Woto m be Mansa Baa, Mansa Kallankee, m be a tentu la ko siiɲaa saba, tenturoo miŋ maŋ dandulaa soto. M be a jayi la, Mansa Baa, Mansa Kallankee, m be salli la n na kiilaa ma. Kiisoo niŋ neemoo be kiilaa miŋ ye. M be Ala daani la, bayiri Ala ko ŋa a daani. A be a baŋ na, a be a bulu la, a te baŋ na. Woto miŋ ye Ala, ntolu nafaa, wo le n ka Ala daani. Ŋa a daani, m maŋ a daani, a maŋ ate nafaa feŋ na, anduŋ ŋa a daani miŋ na, a ka a ke n ye le. Woto m Maarii Mansa Tallaa, foloo foloo m be i tentu la i la semboo kaŋ, i ye n so jaati kendeyaa la, fo i ye n maabendi bii sibitoo la, ka naa sii ɲiŋ plateformoo to, n niŋ Gambiya musoolu ka ɲaatiliŋ ɲoo la ka kacaa n na bankoo la kuwo la. Doolu bi jee a hamoo be i la, i maŋ a ke noo, i maŋ a jaati kendeyaa soto. Doolu maŋ a sondeme tenkuŋo soto. Wallahi doolu maŋ a ɲaa sotoo faŋo ke puru ka sii ka kacaa i la bankoo la kuwo la. Woto m be Ala daani la. Mansa Baa, Mansa Kallankee miŋ ye wo semboo soto, a ye a jaati kendeyaa dii n na, a ye a waatoo dii n na, a hakkili tenkuŋo dii n na, puru ka sii jaŋ n niŋ ali ye kacaa. Woto Alamaa Ala ye m maabendi sibiti jamaa jamaa la, nte niŋ atolu bee niŋ m baadiŋ misilimoolu bee. Alamaa Ala ye kayiroo ke m bee ye. Moo be daa wo daa, Alamaa Ala ye m bee so hakkili tenkuŋo la, a ye n so kayiroo la, a ye n so siimaa niŋ jaati kendeyaa niŋ labaŋ kuu ɲiiɲaa la. Alamaa Ala kana n kuuraŋ, Ala kana n sindi kuurantoo kunto. Ntolu miŋ be wandi bankoo kaŋ, n na dimbaayaalu, niŋ i la aadoo maŋ kiliŋ, niŋ i la cosaanoo maŋ kiliŋ, niŋ i la diinoolu maŋ kiliŋ. Woto Alamaa dimbaayaalu miŋ Ala ye i karafa n na niŋ i be jaŋ, i kuluuɲaa Ala ye a sooneyandi m bee bulu. Alamaa Ala ye i ke n na yaamaroolu mutalaa ti, Ala kana i ke n ɲa alifaa soosoodiŋ ti. Moo badali kono, Ala kana moo ka Ala bula n na faamiliilu kono, Rasuulu horomoo kamma la. Alamaa Ala ye n kanda, a ye n tanka, a ye n niŋ n na dimbaalu kanda, a ye n niŋ i bee tanka. Minnu be futuu buŋo kono, futuu bundaa to siiraŋ sumuyaariŋ, Alamaa ali sii la wo kaŋ. Alamaa Ala ye m bee sutura, a ye n tanka n na futuu buŋolu kono, minnu maŋ kee soto, Alamaa Ala ye ali so kee kendoo la. Miŋ si ali kanu, a ye ali buuɲaa, a ye ali koomoo buuɲaa, a ye ali nafaa, a ye ali niŋ ali koomoo bee nafaa. Alamaa Ala ye ali harijee wo la. Rasuulu horomoo to, keelu minnu fanaŋ maŋ musoo soto, Alamaa Ala ye ali fanaŋ so musoo la. Miŋ si ali kanu, a ye ali niŋ a koomoo bee kanu, Alamaa Ala ye ali harijee wo la. Rasuulu horomoo kamma la, n na saabantee fureelu, Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke, ka i bee dundi Jannatul Firdaws. Woto m be Ala daani la, m be feŋ wo feŋ fo la ɲiŋ plateformoo to jaŋ, Ala kana feŋ bula n daa miŋ si ke masiiboo ti. Ala kana a ti ŋa kuma fo jaŋ miŋ si ke masiiboo ti, miŋ te atolu nafaa la, a te nte nafaa la, miŋ si ali tiɲaa, a ye nte tiɲaa, Ala kana wo dundi n neŋo kaŋ jaŋ. Ala wo Maarii, m be feŋ wo feŋ fo la jaŋ, a ye ke bankoo ye kayiroo ti, a ye ke nte ye kayiroo ti, a ye ke lamoyirilaalu bee ye kayiroo ti. Ko n dalita a ke la ɲaamiŋ na doroŋ, wo kuu kiliŋo le mu, ko ali ye nte kuma folaa nene maŋ miŋ moyi. Nte kuma folaa nene maŋ miŋ je. Nte kuma folaalu maŋ miŋ loŋ. Ali ye miŋ loŋ, nte maŋ a loŋ. Ali ye miŋ je, nte maŋ a je. Bari Ala la mansabaayaa kono, Ala ye n fanaŋ harijee kuu le la. N ko ali ye n wuluuta Gambiya le, n menta Gambiya le, ŋa n diŋolu bee wuluu Gambiya le. Bari bii Ala naata n sindi dulaalu to daamiŋ ye a loŋ ko n baa maŋ wuluu jaŋ, n faa maŋ wuluu jaŋ, i nene maŋ naamu joo jaŋ, nte faŋo maŋ wuluu jaŋ, n maŋ n diŋ wuluu jaŋ. Nasaaraalu, i buka suŋ, i buka sali, bari ŋa n na ɲantoo bee le soto jaŋ. Bii a koyita n na le ko duniyaa fanuta le, bari yaara faŋ duniyaa maŋ kiliŋ, moolu maŋ kiliŋ. I jututa doo la, i maŋ ɲaŋ na jutu la wo la. Ntolu ko n jututa ɲiŋ nasaaraalu miŋ na kaŋ ti i buka suŋ, i buka sali. Haa. Hani laakira fanaŋ be duu la le de. Ntolu sunnaalu niŋ salilaalu, wallahi, ntolu la raŋo, ɲinnu be kiitiyo ke la le, fo i ɲinata ko kiitiyo be keriŋ ne. Ɲinnu be kiitiyo ke la le, fo i ye a baŋ ko i ɲinata ko kiitiyo le faŋo be keriŋ. Ntolu sunnaalu niŋ salilaalu be raŋo to. Wallahi, wo te baayi la. N ko ɲinnu miŋ buka suŋ, i buka sali, ɲinnu la kontiboo be ke la le, fo i la kontiboo ye baŋ. I be moo wo moo ye i la positionoo loŋ, i bi taa mintoo le. Ntolu niŋ sunnaalu niŋ salilaalu be raŋo to, n maŋ n na positionoolu loŋ. Haa, ntolu sunnaalu niŋ salilaalu be tara raŋo to, n maŋ n na positionoolu loŋ. N bi taa mintoo le faŋo to. Woto, Alamaa Ala ye m bee deemaa. Alamaa Ala ye m bee tanka ko ŋa a fo ɲaamiŋ na. Gambiya diŋolu, bii n naata muŋ ne la puru ka diyaamu n na bankoo la kuwo la ko n dalita a ke la ɲaamiŋ na. Ali dalita platform koteŋolu lamoyi la ɲaamiŋ na. Jaŋ fanaŋ mu UDP platformoo le ti. Bari m maŋ tara UDP diŋolu dammaa ye jaŋ de, Gambiya diŋolu m be wolu bee le ye jaŋ. Kaatu niŋ Gambiya ye kayiroo soto bii, a te ke la ko UDP diŋolu dammaa le ye kayiroo soto. Bayiriŋ koleyaa miŋ be Gambiya kono bii, a maŋ ke ko i ka a jiibee le, a ka laa UDP dammaa le kaŋ, hani. Doo be NPP kono bii, doo ka Barrow support bii, doo ye a la karte kesoo dii Barrow la bii. Wo be tooroo niŋ ayiboo niŋ yankankatoo niŋ hakili tenkumbaliyaa miŋ kono, doo ye a la karte dii UDP le, i maŋ tara wo kono. Woto niŋ i ye a moyi bankoo, bankoo niŋ koleyaa miŋ laata jee, niŋ kayiroo naata moo bee le ka bula kayiroo kono. Niŋ koleyaa naata fanaŋ bankoo diŋo bee le ka bula koleyaa kono. Wo le ye a tinna ko niŋ karte fayoo banta, politikoo banta le, silaŋ banku dookuwo le siita. Because niŋ i ye a je i ka a fo ko banku dookuwo le siita, puru ɲiŋ kamma silaŋ kuu wo kuu naata a be bankoo diŋolu le nafaa la. A maŋ taa politiki party nafaa la de. Niŋ kayiroo naata bankoo diŋolu bee le be wo kayiroo enjoy la. Niŋ masiiboo naata bankoo diŋolu bee le be wo masiiboo enjoy la. Niŋ mantooroo naata bankoo diŋolu bee le be wo mantooroo enjoy la. Bii Gambiya maŋ tara kayiroo kono. Gambiya bankoo maŋ tara kayiroo kono. Gambiya diŋolu maŋ tara kayiroo kono. Hey, n ko ali ye Gambiya diŋolu be masiiboo le kono. Gambiya diŋolu maŋ tara dahaa kono. Bankoo maŋ dahaa, bankoo diŋolu maŋ dahaa. Gambiya maŋ dahaa, Gambiya diŋolu maŋ dahaa, sanji 58 bankoo miŋ ye a faŋo soto. Hani bii bankoo maŋ dahaa, bankoo diŋolu maŋ dahaa. I maŋ dahaa Gambiya kono, i maŋ dahaa Gambiya, i banta la. Niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata le de. A niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata le de. Feŋ maŋ a niŋ kuyaa niŋ a balafaa warandi fo moolu minnu ye a loŋ ko Ala ye i harijee, i be nasaaraalu kono bii ko i ka ɲiŋ mansakundaa le support. Hey, ali balafaa soto. Ali balafaa soto. N ko ali ye ko niŋ Adama Barrow be kuu la miŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲaatotaa le be jee, jumaa le ɲaamaata i be loo la media kono i be a against la? Jumaa le ɲaamaata i be loo la media kono i be a fo la moolu ye ko ali ŋa bo Barrow kooma kaatu a be dookuwo le la? Niŋ Adama Barrow be dookuwo la, Barrow la naa niŋ bii teema sanji 8 ka naa bula wo le kono. Niŋ Barrow be kuu la miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu lafita wo le la, jumaa le be jowuyaa la, i ye jowuyaa fo i ka loo jaŋ ka a yitandi moolu la, ali bo Barrow kooma. Because biriŋ Barrow naata a jiibee baŋ, lopitaanoolu bee be beteyaariŋ, siloolu be beteyaariŋ, kuraŋo buka manki, jiyo buka manki, kara fenkoolu, jumaa le be loo la i ka wo fo? Because of kuwo bee be beteyaariŋ, ali bo Barrow kooma. N ko ali ye diyaamoo a maŋ diyaa. Wallahi diyaamoo maŋ ke dookuu caahaani ti de. Moo te wuli la doroŋ i ka naa loo ɲiŋ media kono, anduŋ media mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ dunta jee a buka finti. Hani ite baluuriŋ, hani i mumuriŋolu, niŋ i dunta internetoo to, i ye i too safee, i ye feŋ wo feŋ fo media kono, a bee bi naa finti la le. Woto niŋ m be kuma fo la media kono jaŋ, ŋa a miira n ɲanta a laa la tiliŋo niŋ tooɲaa le kono. N ko niŋ miŋ ye Barrow kanu, Gambia bee le ye Barrow kanu luŋ tambita, because Gambia le ye a sindi. Niŋ moo ye Barrow kanu bii, luŋ tambita Gambia bee le ye Barrow kanu. Luŋ tambita bankoo bee ka Jammeh le against. Muŋ ne ye a tinna i ka a against? A maŋ ke ko i ye Jammeh le koŋ. Bari bankoo ka taa ɲaamiŋ, a te taa noo a ɲaama. Hey, bankoo ka baluu bankoo diŋolu le la. Bankoo ka baluu bankoo diŋolu le la. Banku kenseŋo munta le ko booto kenseŋo, a buka loo noo. Banku kenseŋo te loo la noo. Bootoo niŋ i ye a je a loota, i ye feŋ ne ke a kono, a faata tepa, a kontinta, i ye a londi a ye loo sim. Woto bankoo fanaŋ, bankoo diŋolu le ka bankoo londi noo. Niŋ wo bankoo diŋolu be yankankatoo niŋ tooroo niŋ ayiboo kono, i be faa la, moo maŋ i faaɲaa loŋ, i be yeemaŋ na koleyaa niŋ moo buka haaɲi faŋo ye diyaamu, moolu taata fo moo maŋ laa moo la kotenke. Atolu ye a miira, jumaa le be wo maarii support la, ɲiŋ ne ye a tinna moolu ye Jammeh against? Wolu moo bee ka a fo le Barrow. Wolu moo bee ka a fo le Barrow. Bii doolu ka a fo Barrow. Wolu buka a fo Barrow de. Bii doolu ka a fo Barrow. Wolu buka a fo Barrow. Wolu ka a fo le ko, ɲiŋ koleyaa be ɲaa wo ɲaa, Jammeh ye tu jaŋ. Hey, kuulu le tambita. Gambiya diŋolu, kuulu le tambita, ali n kana ɲoo niyo toorandi. Kuulu le tambita ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko, wallahi, niŋ hadamadiŋo la hadamadiŋyaa nteŋ, Ala le ka jii sumaa boŋ sondomoo kaŋ. N ka ɲina kuwo doolu la, bari niŋ wo nte kuwo doolu bi jee, moo buka ɲina noo wolu la. Bii niŋ wo Adama Barrow naata sii, ntolu niŋ Adama Barrow bee ye saratoo niŋ luwaa miŋ dii daa, niŋ Barrow ko a te wo saratoo niŋ luwaa taamandi la, ŋa a miira niŋ ntolu maŋ balafa n faŋo ye, n ɲanta balafa la n na sooma alifaalu ye ne, ŋa a yitandi Barrow la ko, bankoo diŋolu lafita miŋ na, wo le be ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la patii kuu ti faŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la UDP kuu ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la NPP kuu ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la GDC kuu ti. N ko ali ye ko, ali ŋa loo n na bankoo ye. Hey, bankoo ka baluu bankoo diŋolu le la. Bankoo ka baluu bankoo diŋolu le la. Jee, bankoo la fansotoo niŋ bii teema. Sanji 50, sanji 8, i ko ali ye peresidaŋ fula dammaa le ntolu mara, sabanjaŋo m be wo le kono. Jumaa le be laa la wo bankoo la? Wo bankoo moolu kalamutata le baŋ? Wo bankoo moolu ye i la ɲantoo loŋ ne baŋ? I ye a miira wo bankoo moolu fahaamta baŋ? I ye a miira wo bankoo moolu lafita ɲaato taa la i la bankoo kaŋ baŋ? Developmentoo miŋ ka a fo. Gambiya dooyaata bari moo jamaa le be Gambiya de. Gambiya dooyaata bari banku diŋ kende jamaa le be Gambiya de. Gambiya dooyaata bari niŋ Gambiya diŋolu ye a loŋ peresidaŋ jamaa le be wo bankoo kaŋ de, minnu se ɲiŋ bankoo samba noo ɲaato, a musu nte a kee nte. Biriŋ a musulaa keelaa, n ko ali ye mansa musu jamaa le be wo bankoo kaŋ, mansa kee jamaa le be wo bankoo kaŋ. Minnu ye a loŋ ko niŋ i marata bankoo la, i be bankoo samba la ɲaato le. Ali a loŋ ko moo taa nte Gambiya ti, ntolu Gambiya diŋolu le taa mu Gambiya ti. Moo maŋ fisiyaa moo ti Gambiya, moo la kuu te moo ɲaato Gambiya. Mansayaa maŋ ke lasili ti. Mansayaa maŋ ke lasili ti. Mansayaa maŋ tara moo cosaani to. Mansayaa maŋ tara moo la yaa to ka a yitandi ko, niŋ mansayaa mu cosaanoo ti a be yaa to, wo mu n na kaabiiloolu le kono ti aniŋ n na saateelu kono. Bari ka mara bankoo la, hani moo wo moo se mara noo bankoo la le. Londoo niŋ a londoo be i bulu. A wisdomoo, i ye a ŋaniyoo soto. I se mara noo wo bankoo la le. Woto niŋ bankoo bee ko ŋa Adama Barrow le sika bii ka a ke n na peresidaŋo ti Gambiya bankoo kaŋ. Jee ntolu niŋ Adama Barrow faŋo ye miŋ fo, Adama Barrow faŋo daa yeleta a ye miŋ fo. Hey, Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲaa yele baŋ? Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲaa yele, saana Gambiya diŋolu miŋ be Gambiya ye banta la. Saana musoolu. Wallahi, musoolu miŋ be banta, ali ŋa politikoo fayi kooma, ŋa loo n na bankoo ye. N ko ali ye nte miŋ ka diyaamu teŋ, wallahi, hani UDP mansakundaa naata, n maŋ suula feŋ na jee. Anduŋ niŋ n niyo be n bala, hani Ousainou Darboe le be State House kono, wallahi, bankoo diŋolu la kumboo, niŋ ŋa a moyi, n be loo la ɲiŋ platformoo to, ŋa a yitandi a la ko Darboe, i be jii la le. Bankoo diŋolu maŋ seewoo biriŋ i naata, jiyo be mankiriŋ, siloolu maŋ beteyaa, n na lopitaanoolu be tiɲaariŋ. Darboe, miŋ be ke kaŋ musoolu la, i ye a kalamuta le baŋ? Musoolu be kumboo la marisee to. N na baa be Chinese-olu bulu. Musoolu be faa kaŋ tiŋo to. Darboe, fo i maŋ a kalamuta baŋ, mee sindi ɲiŋ na? N be a fo la le, niŋ n niyo be n faŋo bala. Bari niŋ a naata faliŋo keta, n be loo la jaŋ ŋa wo fanaŋ fo de. Mee sindi miŋ na, i be wo le la. N jaaraama. Woto Gambiya diŋolu, ali n kana n faŋo sika ŋa n faŋo dii moo la. Ali n ka kala peresidaŋolu sindi, wo koolaa ŋa a yitandi i la ko ite le mu. Ntolu maŋ moo je niŋ a maŋ ke ite ti. Ite baa dammaa le diŋo wuluu miŋ se mara noo ɲiŋ bankoo la. Ite le mu kuwo bee ti. Hey, Gambiya moolu, ali ŋa, n be miŋ to, ali ŋa bo a to. N ka mansalu sindi, n ka muru koteke, n ka i ke Ala ti. N ka n na karte kesoo dii moolu la, n ka i sindi. N ka fisamanteeyaa sika ka a dii i la. Bayiri bii, wallahi, n maŋ laakira loŋ de. Bari duniyaa fisamanteeyaa bee ŋa a bee cika le ŋa a dii Adama Barrow la. Hey, luŋo miŋ na Barrow ka naa ŋa a je le. Gambiya diŋolu, ali kana ɲoo nene. Luŋo miŋ na Adama Barrow ka naa mansayaa la, Barrow ŋa i je le, ŋa i yaa je. Wallahi ŋa i la lasiloo bee je le. Bii ite be feŋ wo feŋ kono, i la family be feŋ wo feŋ kono, bankoo diŋolu la karte kesoo lemu. Aniŋ diyaamulaalu, minnu ka diyaamu. Ali ali la karte kesoo dii Adama Barrow la. Hey, Yahya Jammeh dammaa te bankoo mara la noo fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Bankoo diŋolu bataata le. Moolu be yeemaŋ na. Moolu buka haaɲi faŋo ke i la moolu ɲiniŋ. Anduŋ biriŋ Jammeh bi naa, Jammeh maŋ naa wo la de. Yahya Jammeh fanaŋ naata muŋ ne la, a ko, biriŋ Jawara siita sanji 30, Jawara be siiriŋ. Corruptionoo be bankoo kaŋ, minnu be mansakundaa, yen na wolu niŋ i diŋolu le keta feŋ ti, wolu le ka taama, wolu le ka taa karambuŋ baalu to, wolu le be enjoymentoo la, n na bankoo kodoo bee be puuci paaca la, dulaa maŋ didaa. A ye kidoo sika, a dunta fiiloo kono, a ko, n be faa la le, bari n be a je la le, ŋa faliŋ ke ɲiŋ mansakundaa. Hey, niŋ Yahya Jammeh dammaa mu, fo Yahya Jammeh dammaa be kidoo sika la le, a ye Jawara jindi baŋ? Moolu le bambuta a kooma, a fanaŋ niŋ moolu le diyaamuta, a ɲoŋ soojaroolu, wolu le bambuta a kooma, bari Jammeh bi taa daa wo daa fo sanji 10, sanji 22 a ye wo le ke mansayaa la. Yahya Jammeh niŋ minnu bee ye kidoo sika, a niŋ jumaa le futata sanji 22 to? Hey, Gambia diŋolu, ali n kana ɲina. Wo le ye a tinna niŋ i ko ECOWAS be diyaamu kaŋ ne, puru ka a yitandi ko coup d'État wo ɲanta bo la le n na bankoolu kaŋ ne. Niŋ coup d'État, ECOWAS niŋ i be wo diyaamu la, i ye diyaamu term limit labaŋ, n na peresidaŋolu minnu ka i sindi, i ye hakiloo ke i faŋo la. Niŋ i maŋ hakiloo ke i faŋo la, kidi kesoo be i jindi la le. A te baayi la. Hey, moo taŋ te ɲiŋ duniyaa ti. Ala ye ntolu bee samba naŋ ɲiŋ bankoo le kaŋ puru ŋa laakira ɲini. Ŋa n na duniyaa didaa, wo kono m be laakira soto la le. Bari niŋ moolu ye ite sindi, i ye i la duniyaa didaa, i ye kuwo bee ke i ye, ite ko ite dammaa le be tu la wo dulaa, fo ite dammaa baa le ye diŋo wuluu Gambia kono baŋ? Fo ite maarii dammaa le baa ye diŋo wuluu Gambia kono, fo ite dammaa le faa ye lonci bondi baŋ? Gambia diŋolu, ali ŋa a yitandi, term limit maŋ ke ko moolu ka Barrow le kele. A balafaa niŋ a niikuyaa warata. Wallahi a balafaa niŋ a niikuyaa warata. Bankundiŋo miŋ be ko Gambia, niŋ moolu ye term limit fo, moolu ka finti. Ntolu ko minnu ye a loŋ ko wolu mu buhaaba le ti, wolu karanta le, wolu ye bukoo le, n ko karaŋo nte feŋ ti. Ali ye moolu jutundi karannaalu la le. Wallahi, ali ye moolu jutundi karannaalu la le. N ko ali ye ko, taamoo faŋo mu karaŋo le ti. Ka sii classroomoo kono, wo dammaa nte karaŋo ti de. Taamoo faŋo mu karaŋo le ti. Bii niŋ ntolu ŋa moolu je, wolu ka finti, Ismaila Ceesay ɲolu doolu, ka a yitandi bankoo diŋolu la ko, i ye ɲiŋ constitution bukoo miŋ didaa, i ye a wuli Barrow le kamma, i ka Barrow le bayindi. Ismaila, fo i ɲinata le baŋ ko Gambia diŋolu le ranta i ye karte kesoo dii Adama Barrow la? Wo Gambia diŋ kiliŋolu niŋ Barrow le denta ɲoo la ka ɲiŋ constitution bukoo didaa ko, silaŋ mansa wo mansa naata, taamu fula i te tambi la a la Gambia bankoo kaŋ. Taamu fula, i te tambi la a la Gambia bankoo kaŋ. I ye dookuwo ke wo, i maŋ dookuwo ke, kaatu dookuwo niŋ i maŋ wo ke, wallahi niŋ bankoo diŋolu fahamuta, i kuninta, i ɲanta i jindi la niŋ sanji 5 doo siita. Bayiriŋ, ntolu ŋa right soto le, sanji 5 wo sanji 5, ŋa taa polling station o to ŋa moo tomboŋ, n lafita miŋ na. Kele ti jee, sonka ti jee. Anduŋ Gambia kampeeɲoo, moo buka moo nii toorandi, because ali ka kampeeɲoo bee ke niidiyaa le kono. Tantaŋo be kosi la, benna kinoolu be domo la, mbumbaayoolu be ke la. Muŋ ne ye a tinna niŋ ali taata polling station o to, ali te a dii la right person na? Anduŋ karte faa miŋ tambita, m bee ye a je le Gambia ye a dii right person ne la. Hey, ɲiŋ bankoo be bataariŋ ne. Ɲiŋ bankoo maŋ luwaa kendoo faŋo soto. Ɲiŋ bankoo buka taama niŋ luwaa la, niŋ i ye a moyi ɲeebaa, ɲee kundaa, ɲeebaalu ka ɲeeriŋolu domo, wo le be Gambia bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Ɲiŋ bankoo moo jamaa le faata. I wuluuta bataa kono, i faata bataa kono, i la ɲantoo hani tili kiliŋ i maŋ a soto. Fo ntolu lafita le ŋa faa wo kono, ŋa n diŋolu tu wo kono baŋ? Wallahi, peresidaŋo miŋ hakkiloo be ɲiŋ kaŋ ko, sanji 2, taamu 2, sanji 10, niŋ Ala ye n saa siimaa la, m be daŋ na wo le la bankoo kaŋ. Foloo foloo, a be bankoo diŋolu respect la le. A be bankoo diŋolu respect la le. Peresidaŋ wo peresidaŋ ye a loŋ ko ite hakkiloo be ɲiŋ kaŋ ko, sanji 10, nte la maraloo be daŋ na wo le la. Anduŋ niŋ siimaa niŋ jaati kendeyaa be keeriŋ, haa, wo sanji 10o koolaa, n si sanji 15 baluu noo le de. Woto n na wo sanji 15o miŋ bi naa baluu la sanji 10o koolaa, n kana soŋ ŋa duŋ masiiboo kono. Wo be bankoo diŋolu respect la le. Luwaa be tiliŋ na le. Luwaa te laa la moo kaŋ miŋ maŋ ke tiliŋo niŋ tooɲaa ti. A maarii be dookuwo ke la le, dookuwo miŋ ye a loŋ ko hani a bota jee moolu be a fo la kaari le ye ɲiŋ ke. Kaatu foloo foloo, a la sanji 5 foloo a be a niyo le laa la, a ye bankoo diŋolu kontaanindi, a ye dookuwo ke. Puru ɲiŋ kamma ŋa sanji 5 fulanjaŋo dii a la. Bari niŋ peresidaŋolu ka tara jee ko, term limit te jee, m be tara la jaŋ ne fo ŋa a seka ŋa a dii n diŋolu la. Jee atolu ye a miira wo be ntolu muta la feŋ ti le baŋ? Fo atolu ye a miira wo be karte fayilaalu muta la feŋ ti le baŋ? Because a ye siloolu le soto, siloolu minnu ye a loŋ ko hani m maŋ karte dii a la. Hey, n ko ali ye ko ali ŋa n ɲaa yele baŋ. Yaya Jammeh tarata jaŋ ne fo a ka a fo bankoo diŋolu ye, ali ye karte dii n na, ali maŋ a dii n na, jinoolu le ka a fayi n ɲe. N nene maŋ jina je raŋo to. Gambiya diŋolu, karte fayi nene maŋ soto. I ye a moyi Gambiya diŋolu la ko. Bari bii nte ŋa felu je karte fayi dulaa, ɲinnu nte moo ti, jinoolu le mu ɲinnu ti. A nene maŋ ke. Silaŋ Jammeh ko jina jumaalu le be karte fayi la a ye? Because a ye siloolu le soto, siloolu minnu ye a loŋ ko wo be ate wiinindi la le, moolu ye a dii a la, moo maŋ a dii a la. Bari ate be wiini na le. Karte announce ta daa wo daa i be a fo la le wii Jammeh. Wo le ye a tinna a maŋ keyaa. Yaya Jammeh taata le fo a maŋ keyaa bankoo diŋolu la. Ŋa karte dii a la, m maŋ a dii a la, ate be wiini na le. Woto bii niŋ Barrow ye wo sinfaa ɲaa taa, hey, fo moo le ɲanta soto la wo bankoo kaŋ baŋ, miŋ ɲanta Barrow support la wo la baŋ? Kaatu m bee ye a loŋ ne ko Barrow te maraloo ke la fo duniyaa ye baŋ. N ko ali ye ko duniyaa, ntolu le be baŋ na, bari Gambiya niŋ duniyaa wo be baŋ na ɲoo la. Gambiya bankoo. Wallahi, wo niŋ moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko ntolu koolaa a si ke wolu ye sanji 100 baluu, wolu maŋ wuluu foloo. Anduŋ wo te ntolu tara baluuriŋ. Woto ntolu be baŋ na le de, bari bankoo wo bi jee le de. Gambiya niŋ duniyaa be baŋ na ɲoo la le de. Bankoo miŋ i ka a fo a ye Gambiya, a niŋ duniyaa be baŋ na ɲoo la le de. Woto ali ŋa turoo fii, turoo miŋ ye a loŋ ko, wallahi n se m munafaŋo la, n na dimbaalu ye i munafaa la, hani m be yoomal kiyaama, n sondomoo si tara tenkundiŋ. Kaatu bii, nte ŋa a miira, wallahi hani minnu be NPP, nte Fatou Seen Sabally, hani m be NPP, m be a fo la Adama Barrow ye ne ko, term limit. Bukara kana tambi 10 years la, term limit respect. Ite nte de, bari hani ite bota jee, i ye a je a be ke la bankoo ye kayiroo le ti. Niŋ Barrow ye term limitoo ɲiŋ a ye a respect, a ye a buuɲaa, a be ke la bankoo ye ɲaato taa le ti, a be ke la bankoo ye kayiroo le ti. Mansa wo mansa naata, i be dookuwo le ke la bankoo kaŋ. Kaatu m be a yitandi la i la le ko mansa te naa jaŋ miŋ be tambi la two term la. Term limit ŋa wo le londi. Niŋ moolu ka naa loo i ka a fo ko a maŋ tara n na constitution bukoo to. Silaŋ ntolu la constitution bukoo miŋ ye a loŋ ko 116 million, ŋa wo le dundi a kunto, a nafaa le? Anduŋ, biriŋ Barrow be karte kesoo ɲini la bankoo diŋolu bulu, Barrow ye ɲiŋ ne yitandi i la ko, foloo, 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 niŋ nte siita n na dookuu foloo be ke la muŋ ne ti, ka ɲiŋ constitutionoo faliŋ. Constitutionoo feŋ te jee miŋ ye bankoo diŋolu arranger. Constitutionoo a bee taata a naata, a bee ye mansa le arranger. Anduŋ Adama Barrow ko n ɲe ko, niŋ a diyaata Ala ye, mansa te naa jaŋ koteke miŋ be tuluŋ na bankoo diŋolu la. A ko Jammeh karanta le, nte karanta, bari bankoo diŋolu fanaŋ karanta le. Niŋ n naata wuli Adama Barrow siita, ŋa 116 million dundi. Ko yaa Adama Barrow ko, wo constitution bukoo biriŋ a maŋ sii, a ye laahidi ko niŋ a siita wo be buruka la le. Wo le ye a tinna i ye moolu wulindi ka duŋ bankoo diŋolu kaŋ. Bankoo diŋolu faŋo ye i la kaŋo londi, i lafita kaŋo miŋ ye i mara. Wo kono ɲiŋ bi jee le ko mansa te naa miŋ be tambi la term fula la. Jee niŋ wo bukoo naata Barrow ye a jiibee, Barrow niŋ a la moolu ko ɲoo ye ko, niŋ ŋa ɲiŋ accept m be bataa la le, because term fula dammaŋ be wo le ke la jee. Barrow miŋ ko n ɲe ko sanji 3, m be sii la wo le la. Saayiŋ niŋ bankoo diŋolu naata sanji 10 dii ite la baŋ, a maŋ kaaɲaŋ baŋ? Adama Barrow ko n ɲe ko sanji 2 m be wo le ke la jee. Bari niŋ bankoo naata constitution bukoo dii daa miŋ ye a loŋ ko wo be ite samba la le fo sanji 10, fo wo maŋ kaaɲaŋ baŋ? Gambiya diŋolu, ali ŋa balafa n faŋo ye. Wallahi Gambiya musoolu, ali ŋa balafa n faŋo ye, ŋa balafa n na sooma alifaalu ye. N ko ali ye nte miŋ ka diyaamu m maŋ tara Gambiya. Bari m batakuŋ juloo le be Gambiya, m be ɲiŋ Finland miŋ kono, kayiti te jee i maŋ miŋ dii n na, bari pass wuluu kayitoo i maŋ a dii n na. Bankoo kayiti te jaŋ miŋ te nte buloo kono, bari wuluu kayitoo i maŋ a dii n na. Anduŋ moo wo moo be tubaabu duniyaa daa wo daa, niŋ Gambiya diŋo le mu, a batakuŋ juloo be Gambiya le kono, niŋ a ko ali ye jaŋ wuluu kayitoo le be m bulu, a maŋ tooɲaa fo ali ye. I buka kayiti dii moo la fo i ye wuluu kayitoo dii i la, because i maŋ wuluu jaŋ. Woto ali ŋa balafa n na wuluu bankoo ye. Ali ŋa loŋ ko hani Europe miŋ be jaŋ, hani niŋ n faata jaŋ ne, i ye n baadee jaŋ. Yoomal kiyaama luŋo, niŋ moo bee wulita, banku wo banku loota i faŋo ye, Gambiyanoolu be daamiŋ, m bee bi taa wo le to. Gambiyanoolu be looriŋ daamiŋ, m bee bi taa loo la wo le to. Wo to ali ŋa balafa n na bankoo ye. Ali n kana ɲiŋ ke ko, i maŋ lafi Barrow le la. Hey, moo maŋ Barrow loŋ. Biriŋ a bi naa, moolu ka ɲoo ɲininkaa le, musoo le mu fo kee le mu. Biriŋ i ko UDP wo ye Adama Barrow too le londi, moolu ka a fo muŋ na musoo le mu fo kee le mu. Anduŋ a tara Barrow sanji 20 niŋ feŋ a be UDP ko. Sanji 20 aniŋ feŋ, a ka mu UDP militantoo, a be UDP le kono, UDP diŋo le mu a ti. A wuluuta UDP le kono, a kuluuta UDP le kono, a menta UDP le kono, bari Jammeh faŋo miŋ be maraloo la, a nene maŋ Barrow loŋ. A nene maŋ a loŋ ko moo be UDP kono le miŋ too mu Adama Barrow ti. A ye tooroo niŋ kuwo siifaa bee laa moo bee kaŋ fo Adama Barrow, Barrow nene la family kiliŋ maŋ duŋ tooroo kono. Hey, Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲoo la ɲiiɲaa joo. Adama Barrow, bankoo diŋolu la ɲiiɲaa juloo joo baŋ? UDP bayiri i te wolu la ɲiiɲaa joo la. Bari bankoo diŋolu la ɲiiɲaa juloo joo, because ɲiŋ constitution bukoo maŋ ke ko UDP le ye a didaa. Hani, bankoo le ye a didaa. Ɲiŋ constitution bukoo maŋ ke ko UDP la bukoo le mu de. Niŋ i maŋ UDP horoma, i maŋ i buuɲaa, bankoo diŋolu horoma ye i buuɲaa, i be siiriŋ wolu le jee. Wolu le be kumboo la. Wolu le ko i maŋ lafi mansa ye i mara miŋ si tambi sanji 10 na. I te a respect la baŋ ko mansayaa hani kari kiliŋ ne mu, hani sanji kiliŋ ne mu, Barrow tili wo tili wuli 100 wuli 50 n ka wo le dii i la i la n dawaloo. Fo wo maŋ sii baŋ? I namina naa la mansayaa le, i buka wuli kiliŋ dawaloo bondi. I la n dawaloo niŋ a siyaata 150. I la n dawaloo niŋ a siyaata 150. Niŋ bankoo diŋolu naata wo ke wuli 100 wuli 50 ti. Hey, wasa. Ala taa ye wasa. Walla a yitandi bankoo diŋolu la ko, n ka ali batandi le ka a fo ali ye ko n niŋ ali bi taa 2026 le. N be kuu laa la UDP kaŋ, because ite UDP le ite la problemoo ti. Hey, Barrow, niŋ i niŋ bankoo diŋolu taata 2026, i niŋ UDP maŋ taa de. Tooɲaa UDP mbiroo i niŋ wo le be beŋ na. Maalu fo GDC mbiroo, patiyolu minnu bi jee, i niŋ wolu le la mbiroolu be beŋ na, bari bankoo diŋolu, wallahi i ye wolu le feele. Anduŋ ɲiŋ jarita bankoo diŋolu ye kuwo bee laa le de. Nooto taa taam Adama Barrow, bankoo diŋolu ka ɲiŋ ne fo. Biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Hey, minnu ka a fo i ye ko, i bi taa taa taamu la le because bankoo constitutionoo le ye a dii i la. Wo constitutionoo fo ali ɲinata le baŋ? Biriŋ Barrow be campaign la, Barrow faŋo foloo le complainta wo constitutionoo la. A ko wo constitution bukoo, ate te taama la a la, kaatu bankoo diŋolu la kayira te a bala. Yee. Bii niŋ bankoo diŋolu la miliyoŋ jelu dunta bukoo miŋ kunto, wo bukoo naata naŋ, bankoo diŋolu ko i la kaŋo mu wo le ti. Muŋ ne be a tinna la moolu be loo la, niŋ peresidaŋo be laa la ɲoo kaŋ ka a fo ko ɲiŋ maŋ Barrow feeboo? Muŋ ne bi naa miŋ be Barrow feeboo la? Tumoo miŋ na Gambiya diŋolu ye i la karitee kesoo sika, buŋo miŋ ye a loŋ bee denta wo buŋo la, n taata Adama Barrow sindi jee sanji 8 a be siiriŋ jee. Hey, Barrow. Biriŋ Barrow ka naa mansayaa la, billahi wallahi tallahi ɲiŋ bordee miŋ be n bala Barrow nene buka a duŋ. Hey, Gambiya diŋolu, ali ŋa soŋ. Ali ŋa soŋ. Ali ŋa lafi n na bankoo la. Ɲiŋ ne simpuleta bordee, ɲiŋ ne daafaŋo simpuleta bordeelu bee kono. Bari Barrow buka a duŋ. M bee ŋa Barrow je le. Woto bii niŋ bankoo diŋolu ye fisamanteeyaa dii i la sanji 8, i be wo fisamanteeyaa kono, hani bii sanji 2 le be laariŋ i ye jee. Barrow wasa baŋ? Barrow wasa baŋ? Term limit, ali ŋa a londi bankoo kaŋ, a ɲanta loo la le, a maŋ ke ko m be Barrow le nooma, hani minnu ka naa m be wolu le nooma. Barrow koolaa minnu ka naa, m be wolu le nooma. Hey, Barrow koolaa n diŋolu minnu ye a loŋ ko niŋ ntolu faata wolu le be mansayaa ɲini la, n lafita wo diŋolu, wolu fanaŋ niŋ i siita mansayaa la, i ye ɲiŋ term limit tara jee. Anduŋ a nene te faliŋ na Gambiya bukoo kono. Duniyaa le faŋo ye i bo ɲiŋ to, mansa kiliŋo ye maraloo ke fo sanji 20, sanji 30, n ko fo wo baa dammaa le musoo ti wo bankoo kaŋ baŋ? Bii niŋ i ye a je n na ECOWAS bankoolu, moofiŋ bankoolu be sila la, ka a fo ko coup d'État, i be wo le fo la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ term limit fo, i maŋ ɲoo diyaamundi ko, ali ŋa dandulaa ke n faŋo la. Ali ntolu fanaŋ niŋ moolu ye karte kesoo dii n na, i ye a dii n na kaŋo miŋ kamma, ali n fanaŋ ŋa limit ke n faŋo la. I ye dookuwo ke, i maŋ dookuwo ke, sanji 10 niŋ wo siita jii. Bankoo dii, bankoo diŋo, la n ko a be banku wo banku to, coup d'État te ke la jee, kele te ke la jee, ɲoo harass te ke la jee. N ko moolu le be kuniŋ na, moolu le be fahaamu la. Because niŋ moolu ye i sindi sanji 1 i maŋ kuu je, sanji 2 i maŋ kuu je, hey, kele ti jee, i be a fo la ɲoo ye n na, ali ŋa Ala muta doroŋ. I ye a loŋ a te mee la, niŋ a bi taa polling station, i be kartee le fayi la i ye i jindi. N ko ali ye ɲiŋ term limit niŋ a maŋ baŋ, IEC faŋo kuruŋyaa te baŋ na jee. N na karte kesoo ka konti daamiŋ to. Billahi wallahi bankoo la ragilee be ɲiŋ term limit le bala. Nte a keta a maŋ ke a maŋ nte toora feŋ na. Because n be jaŋ ne to, n ko n maŋ suula feŋ na wo bankoo kaŋ. Anduŋ ɲoŋ jamaa be jaŋ wo le ɲaama. Alhamdulillahi rabbil alamina, musoolu minnu be diaspora. Hey, moo wo moo be ɲiŋ diaspora kono, i fuuta ɲaa wo ɲaa, i buka moo daani. Moo wo moo be ɲiŋ diaspora kono, i fuuta ɲaa wo ɲaa, i lafita miŋ na i ka wo le domo. Moo wo moo be ɲiŋ diaspora kono, i fuuta ɲaa wo ɲaa, i lafita miŋ na i ka wo le siti. I ka i la haajoolu jaara le faŋ, moo maŋ a kalamuta. I maŋ moo daani, i maŋ moo donto. Woto Ala ye a bee le ke n ye. N na bankoo ɲanta ke la wo le ɲaama. Diaspora musoolu minnu bi jaŋ, wallahi ali diŋolu faŋ, ali miŋ ye wuluu jaŋ, ali niŋ i bee naata jaŋ ne. Mansakundaa faŋo ka atolu faŋ, ali wuluu diŋolu. Tubaaboolu saanoo le ye a fo ko, ali ŋa i fili jee, niŋ i ye a noo i ye i diŋolu faŋ ko itolu le ye i wuluu i ye i samba naŋ jaŋ. Bari hani, hani wo dindiŋolu, i hakkiloo be looriŋ i kaŋ suutoo niŋ tiloo. Hani i diŋo niŋ i ye a ŋarasi. Wallahi, i si luwaa taamandi i kaŋ, m bee ye a kalamuta le. Ɲiŋ waatoo kono n na America na diplomaatolu minnu bi jee, n na ambassadoolu. Ŋa a miira kiliŋo i ka wo dindiŋo le buutee. Fo a ye maakoo tu. Noo le ye a fo ko ali ŋa a fili jee, n ko ate le diŋo mu, bari hey, ɲinnu hani i la wuloolu. Hani i la wuloolu niŋ ɲankumoolu ye wolu le buuɲaa sako hadamadiŋolu. Hani i la wuloolu niŋ ɲankumoolu ye wolu le buuɲaa saana hadamadiŋolu. Atolu musoolu miŋ be diaspora jaŋ, wo koyita ali la le. Wallahi wo koyita ali la le. Ali ye dookuwo ke, ali maŋ dookuwo ke, ali ka baluu le. Ali la firijoolu kono bee be faariŋ ne, kuraŋo ti taa. Wallahi billahi Gambia, ali ŋa balafaa moolu ye minnu be Gambia i banta. Bii moolu le be kumboo la, n bota saloo kono miŋ tuma le. Doolu ko i la leeyaŋ suboo faŋo ye a ke firijoo, i ye leeyaŋolu faa luŋo miŋ na biriŋ banna saŋ luŋo. I maŋ leeyaŋ suboo baŋ domo la, bayiri leeyaŋ suboo i ka a fo ɲaamiŋ a daa be tili 3 la, i si a domo noo le fo tili 3. Doolu faŋ ko i la luŋo miŋ a ka munta sooma leŋ banna ti i la kuraŋolu taata. I ye leeyaŋolu faa, i ye suboolu ke i la firijoo miŋ i maŋ a baŋ noo, i ye a ke firijoo kono. Tili 2 a bee le tolita i taata i fayi. Gambia be kandiriŋ ɲaamiŋ na. Anduŋ ntolu, wallahi ntolu la leeyaŋ suboolu hani a diyaata n ye kari fula, kari saba. Hani n lafita n si a maabo fo jaari banna. A be ɲiŋ firijoo kono, niŋ a tara a maŋ wo daata. Niŋ a tara a daata ko ɲinaŋ banna suboo, i si a domo noo le jaari banna. N si n na suboolu maabo fo jaari banna, anduŋ i ye a fintindi luŋ wo luŋ, i be a fo la ko bii le ŋa a bondi bitikoo to. I si a fo ko bii le ye a faa. Fo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tara Gambia silaŋ baŋ? Ali ŋa balafaa Gambiyanoolu ye, n ko ali ye Gambiya musoolu la ɲiŋ luwoolu marisee to taa nte kayira ti. Gambiya keelu la ɲiŋ luwoolu ndawali bondoo maŋ ke kayira ti. A maŋ ke bankoo faŋo ye ɲaatotaa ti. Hey, ali a loŋ ko kuraŋo ka bankoo yiriwandi le. Bankoo la munafaŋ foloolu be kuraŋ sistemoo le kono. Bankoo niŋ a maŋ a faŋo sindi noo kuraŋo la, wo bankoo la baluwo te sooneyaa la noo. Bankoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ sindi noo kuraŋo la, wo bankoo la baluwo te sooneyaa la noo. Ntolu be jaŋ miŋ to, jumaa le ka kodoo bondi luwoolu, i ko i ka taa marisee le to? Moo buka a ke. Ntolu fanaŋ na bankoo, wallahi, ɲanta tambi la ɲiŋ na le silaŋ. Sanji 50, sanji 80. Sanji 50, sanji 80. Wallahi, ali i miira moo miŋ wuluuta fo bii, moo wo moo ite ye a loŋ ko i be sanji 58 le. I maŋ miŋ ke noo, fo niŋ i diŋolu ye a ke i ye silaŋ de, bari i faŋo semboo te i la koteke. I maŋ miŋ soto noo, fo niŋ i diŋolu ye i sotondi a la, bari a semboo te i faŋo la koteke de. Woto niŋ ntolu la bankoo bii, wo be sanji 50, sanji 80, hani bii, ntolu la kuraŋ sistemoo be moolu le bulu. Senegal, wolu le ka ntolu supply kuraŋo la. Bii, niŋ ntolu niŋ Senegal ko Kabaji, wallahi, i lafita fe, n ko Gambia tiɲaata le. Barrow ye Gambia waafu le. Gambia diŋolu be Gambia kono le, bari Gambia diŋolu faŋo maŋ a loŋ ko i be moolu le bulu, bankoo waafuta le. Luŋo miŋ na i be a naa, i be a fo la ali la fuloolu sika, wo luŋo ka naa le. A jaahaloo niŋ a balafaa niŋ a niikuyaa warata le de. Kaatu ntolu be jaŋ miŋ to bii, anduŋ ŋa a loŋ ne Gambia niŋ kuraŋo bi jee 24 hours. Hey, keelu faŋo te ɲiŋ luŋ wo luŋ dawali bondoo ke la. Luŋ wo luŋ i la musoo be loorii kunto ka taa marisee le to. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, hani niŋ karoo faata, waranta i ye kodoo soto waati wo waati. Ite bi taa la le, i ye ɲee le je baŋ, kodoo doo be i bulu. Batu ŋa ɲiŋ ɲee saŋ ko, batu ŋa ɲee paanoo saŋ. I ye taa i ye wo bee, i ye a bee dii de, i ye taa i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ. I musoo ye naa naŋ. A ye fenkoo taa, keeraŋo taa, ate la tabiroo be kaaɲaŋ na kontoo miŋ fee, a ye a bee ke jee, a ye a bee siti, a ye a bee dundi pakasita kono. Wo bee be jaa la wo to le kaŋ, fo janniŋ ali se wo ɲee domo le fo ali ye ɲina faŋo. Suboo the same thing. Niŋ kee taata wo, hani musoo faŋo kee taata, moo wo moo ye kodoo soto, hani baa le mu, i ye a saŋ, i ye a faa, i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ, ali la tabiroo, tabiri ka kaaɲaŋ miŋ fee, i ye a bee tafuŋ tafuŋ, i ye a dundi i la firisa kono. Because kuraŋo be tara la jee le 24 hours. Bari bii Gambia kono hani wo diyaata miŋ ye, jumaa le be wo ke noo la? Bankoo miŋ ye a loŋ faŋ ko i ka tara moo operate kaŋ kuraŋo ka taa. Hey, n ko ali ye ɲiŋ bankoo tiɲaata le, ɲiŋ bankoo be kooma le, ɲiŋ bankoo mu balafaa le ti. Ali ŋa balafaa Gambia diŋolu ye, ntolu miŋ be banta. Ali ŋa diyaamu Gambia diŋolu ye ko, hani miŋ be NPP, wallahi ali diyaamu ali la moolu ye ko niŋ Barrow ko ate ɲiŋ term limitoo, a te a respect la, a bi taa third term le. Wallahi n be NPP ɲaa wo ɲaa, bari niŋ ali taata polling station o to, ali kana karte kesoo dii Barrow la. Because miŋ be bankoo kaŋ, n ka a faasaa le doroŋ, n ka a faasaa le. Bari miŋ be bankoo kaŋ bee ye a je le. N ka diyaamu NPP nkoolu le. Niŋ nte be NPP n be wo le ke la. Wallahi niŋ nte be NPP, nte te tara la noo NPP faŋo. Because n ka miŋ moyi bankoo kono, n ka miŋ moyi Gambia kono, n ɲaa ka miŋ je, every year n be Gambia le. Gambia niŋ i taata jee, i be a fo la le ŋa buŋ ɲiimaalu je le de, because buŋolu wolu ka faliŋ ne, minnu be diaspora be dookuwo la le de. Wallahi diaspora, n ko ali ye Gambia be cafuriŋ diaspora le bulu. Gambia be cafuriŋ diaspora le bulu, ali be dookuwo la, ali be a kata kaŋ ne, bari ali ŋa n na moolu kunindi baŋ. Ali ŋa diyaamu n na moolu ye baŋ, i ye a loŋ ko hadamadiŋo te tuu noo la cafuriŋ hadamadiŋo bulu. Hey, Gambia fanaŋ ɲanta sistemoo soto la le. Sistemoo miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la, i te dookuwo la, i ɲanta baluu la le. Sistemoo miŋ ye a loŋ ko hani i maŋ taa marisee to, i la firijoo i se feŋ bondi noo jee le i ye a domo. Gambia ɲanta faliŋ na le. Hey, hani hadamadiŋo i ka faliŋ ne saana bankoo. Hani hadamadiŋo i ka faliŋ ne saana bankoo miŋ ye a loŋ ko moolu le ka i la choice londi. Moolu le ka karte kesoo dii ite la. Wo karte kesoo i ka a bee ɲininiŋ laahidoo le kono la. N be ɲiŋ ne ke la ali ye, n be ɲiŋ ne ke la ali ye, n be ɲiŋ ne ke la ali ye. Muŋ ne ye a tinna i te a ke la? Niŋ a maŋ a ke, muŋ ne ye a tinna ali te a jindi la? Ali n kana tuluŋ ɲiŋ term limit la de. Ɲiŋ maŋ ke party kuu ti de. Constitution bukoo miŋ be laariŋ ko mansa wo mansa i be jii la sanji 10 i be daŋ na wo le la. A maŋ ke UDP la bukoo ti de. A maŋ ke GDC la bukoo ti de. A maŋ ke PDOIS la bukoo ti de. Party te Gambia kono miŋ na bukoo mu wo ti, bankoo diŋolu la bukoo leŋ. Ali a diyaamu NPP nkoolu, ali a fo Barrow ye ko laahidoo timmandi baŋ. Bayiri i faŋo le ye ɲiŋ fo ko silaŋ, i lafita ɲiŋ ne mu kuu foloo ti i be miŋ kele la. Barrow ko niŋ a naata ɲiŋ ne mu kuu foloo ti a be miŋ kele la, ate le ye a fo. Mansa ti naa miŋ be tambi la sanji 10 la, bankoo diŋolu karanta le, ate karanta, Jammeh karanta. Hey! Gambia diŋolu, niŋ ate maŋ karaŋ, ali ntolu ŋa a yitandi a la ko ntolu karanta le. Hani a tara Barrow ye n na bankoo bee ke sani munkoo le ti, term limit a ye wo londi baŋ, puru n na sooma alifaalu niŋ ntolu ti jee, Barrow ti jee. A na dindiŋolu minnu bi naa, minnu be mansayaa la, bankoo se loo sila kendoo kaŋ, wallahi ɲiŋ bankundiŋo, ɲiŋ bankundiŋo. Neema feŋo siifaa bee be ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko ali ye hani dokoo niŋ i ye a cupa, wallahi niŋ i ye a wutundi jiyo se finti. Hani i la jonkoŋo kono, niŋ i ye tubaabu ɲoo fii jee, a se faliŋ a ye mooyaa kati, i ye a jani, i ye a ɲimi. Wuloo kono niŋ i dunta jee, wallahi hani konkoo te buka moo muta wo wuloo kono. Yiroo miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fii faŋ, Ala la neemoo lemu. Ntolu be jaŋ miŋ to, nte maŋ yiri je jaŋ. Jaŋ yiroo miŋ be faariŋ jaŋ, a bee babara kenseŋ. M maŋ diŋ yiroo, m nene maŋ a je wuloo kono. Fo nte le maŋ duŋ i la wula baalu kono baŋ. Bari yiroo miŋ i be a kati la wuloo kono, i ye a domo, a maŋ tara jaŋ, Finland jaŋ. Nte wo maŋ a je de. Kaatu ɲiŋ pomoolu wolu nte. Moolu le ka wolu fii. Ala la fiifeŋo de miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fii, Ala le ye a fii naŋ. A be faariŋ na wuloolu kono. Hey, Ala ye kuwo bee le dii ntolu la. Tiloo, nasaaraalu jaŋ niŋ tiloo bota, wolu ka i faŋ tiɲaa. A ka jari i ye nafa i kenseŋo ye lafi finti la. Ntolu ka wo soto le fo a ka n fasi. Foɲoo wonteŋ, baa wonteŋ. Muŋ ne ye a tinna hani bii, ntolu la maralilaalu maŋ feŋ ke noo, daamiŋ ye a loŋ ko fo jiyo kono lem baŋ, fo tiloo kono lem baŋ, fo foɲoo kono lem baŋ, i se kuraŋ system koro kiriŋo bondi noo ntolu ye daamiŋ? Biriŋ Barrow naata, wo ko siloolu. Bankoo bee keta beroo ti. Berelaa, berelaa. Berelaa miŋ te baŋ na. Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ. Ali ŋa kuniŋ ŋa loo n na bankoo ye. Ali ŋa diyaamu n na bankoo moolu ye, i ye a je. Ɲiŋ bankoo moo maŋ tara moo bayindi kaŋ. Hey, moo maŋ tara moo nooma ko ite le mu kaari ti. I ye moo wo moo je bii a be weewee la Barrow mansakundaa nooma bankoo la ɲaato tanteŋ a ka feŋ ne soto, wo le ka a diyaamundi. Kaatu niŋ bankoo la ɲaato taamaa miiroo niŋ a jaahaloo ka wara m bulu, niŋ moolu ka loo i ka a fo Barrow be dookuwo le la. Saayiŋ muŋ niŋ moo be dookuwo la, fo kulloo dookuwo lem baŋ, fo dookuwo be kulloo le kono baŋ, kaatu niŋ dookuwo be bankee le kono, bankoo diŋo bee ɲanta a je la le. Bankoo maŋ tanka, niyolu maŋ tanka, sotofeŋolu maŋ tanka, ali ko Barrow be dookuwo le la. Bankoo diŋolu be silariŋ i la bankoo kaŋ, hani tili kuntee baa kataŋolu, armed robberlu nene maŋ wolu moyi Gambiya bankoo kaŋ. Hey, duniyaa ka taa le, anduŋ Gambiya fanaŋ, wallahi niŋ ŋa miira, Gambiya mu bankundiŋ ne ti, bari bii hadamadiŋo miŋ be Gambiya siyaata le. Woto bankoo ka yiriwaa ɲaamiŋ hadamadiŋolu la. Bankoo ɲanta yiriwaa la wo le ɲaama tankoo la. Bankoo ɲanta yiriwaa la wo le ɲaama fahaamoo la. Bankoo ɲanta yiriwaa la wo le ɲaama ɲaatotaa la. Bari ntolu la bankoo ka yiriwaa hadamadiŋo le la. Moo siifaa bee be jurumu la. Bankoo bee keta bundaa ti. Moolu ka duŋ karoo bee le la. I buka a loŋ i ka bo mintoo le. Hani i ye moo faa i la bankoo kaŋ, i se bori naŋ Gambiya, i ye i ke moo kendoo ti. I ye kartee kesoo dii i la. I ye i samba, ali ka a loo yaŋ siiɲoo lem. N na duntaŋo le, hee, ɲiŋ mu moo kende baa le ti de. Wallahi ɲiŋ, hee, ntolu te soŋ na ɲiŋ ye bo n na jaŋ. Wo ye moo le faa, a bota daamiŋ? Niŋ suwo kuuta, atolu niŋ wo faŋo be koridaa kono, niŋ suwo kuuta, wo buka i laa. Ali be a fo la, ali ka a loŋ ko ɲiŋ buka finti, ɲiŋ siŋo maŋ siyaa, ɲiŋ wo. Niŋ i ye a je banta a la haajoo lem. Wallahi ɲiŋ mu moo kende baa le ti ɲiŋ. Hee, n ka duntaŋolu jiyaa le, bari ɲiŋ wo ɲoŋ duntaŋ kendoo te keeriŋ. Haa, ɲiŋ wo kaŋ, niŋ i ye a je a fintita jaŋ a la haajoo lem, niŋ a naata, tiloo muumee faŋo ko i buka a je a ye taa dulaa. Niŋ atolu ye i laa, wo ka a la bundaa le yele a ye taa. A ye raba raba, a ye naa naŋ sooma fanoo ye ke doroŋ, a ye 200 bondi a dii paa biiriŋo la, a ye 200 bondi a dii meeroo. Hee, a baraka, a baraka, hee, bari ite. Hee, hey. Ali ŋa ɲaa yele Gambiya. Ali ŋa ɲaa yele n na bankoo ye. Ali ŋa ɲaa yele n na sooma alifaalu ye Gambiya. Gambiya diŋolu, wallahi ali ŋa loo Gambiya ye. N ko ali ye moo te bo la naŋ manee miŋ si naa ka loo Gambiya ye. Gineyaŋ ti naa Gambiya kono, ka loo ko i ka Gambiya le faasaa puru Gambiya ye taa ɲaato, i be loo la i la kuŋ kiliŋ nafaa le ye, feŋ wo feŋ soto i ye a samba Gine. Maliyaŋ te bo la Mali i ye naa Gambiya bankoo kaŋ, ko i ka loo Gambiya le puru bankoo la ɲaatotaa, hani i be loo la i kuŋ koloo le ye, feŋ wo feŋ soto i ye a samba Mali. Senegaleelu be wo le ɲaama. Nigerianoolu be wo le ɲaama, Firitonianoolu be wo le ɲaama, i si i konti le, i te i baŋ na. Tubaaboolu wolu holiday le ka i sii jee. Saayiŋ faŋ wolu ka kumboo le ko i ti taa holiday faŋo la Gambiya kono. Bayiri bankoo miŋ ye a loŋ ko i ka tara siloo kaŋ tili kuntee baa, moo ye muroo bondi. A ko i ye ko miŋ bee be i bulu a dii n na, niŋ wo nte ŋa i faa. Miŋ bee be i bulu i ye a dii a la, i ye kenseŋo ye loo n daŋ ko i niyo wo ye kana. Bii, niŋ wo president ka naa ka a fo ntolu ye ko, n ka taa next term le, n bi taa for 15 years. Ali ko bankoo diŋolu, n be muŋ ne ke la? N ka naa moolu je ka bo diaspora, i ka taa i ko i niŋ wo le ka laa ɲoo kaŋ, i ka ke wo ye diyaamulaa ti, i ye i faŋ ke wo ye, itolu le mu PRO ti, itolu le mu patiyo la speaker ti, Ntolu le mu peresidaŋo la speaker ti. Niŋ moo wo moo ko hep doroŋ i ye finti ko i ka ite le jaabi ko Barrow be dookuwolu la. Hey, ali balafaa ali faŋo ye. Ali balafaa ali faŋo ye. Jee Gambia. Gambia jaahaloo warata le de, Gambia bataa warata, Gambia fo ali maŋ ɲiŋ kalamuta baŋ? N ka ɲiŋ miŋ bee fo, atolu miŋ be Gambia, atolu le ye a loŋ nte ti. Atolu le ye a loŋ nte ti. Hey, ali ŋa Mansa Faasaa bula. Gambia diŋolu, ali ŋa Mansa Faasaa bula. Barrow miŋ bi jee moo taa nteŋ, bankoo diŋo bee le taa mu, niŋ a ye a ke a ɲaama, ali ŋa a fo, niŋ a maŋ a ke a ɲaama, ŋa a fo, a maŋ a ke a ɲaama, a maŋ tara dookuu la, bankoo be tiɲaariŋ. N na sene bundaalu, i te wolu fo la. Senelaalu be kumboo la. N ko ŋa senelaalu moyi ko, i ko jambandoo miŋ i ka a samba, maa le ye a samba mintoo la, kanti itolu wo ye a maŋ futa wo to. Hey, Gambia. Ali ŋa miira n na bankoo la baŋ. Ali ŋa miira n na bankoo la baŋ. Niŋ ntolu la bankoo miŋ ye a loŋ ko bii ntolu la fondinkeelu bii ka wolu le buloo muta i ka i seyindi wo Gambia bankoo kaŋ. Jee ntolu la mansakundaa ka naa finti. I faŋolu ka i daa yele ka a fo ko i ka naa ɲiŋ OIC fo ONYADC dookuwo miŋ na. I be sembe dookuulaalu bo la Senegal le, wolu ne Barrow ɲanta jii la. Billahi Gambia diŋolu. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n tanka, bari ɲiŋ bankoo muŋ ne bi jee? I ye a miira kayira be Gambia baŋ? I ye a miira kayira be Gambia diŋolu daa la baŋ? Minnu ko i ka ɲiŋ mansakundaa le faasaa. Ite be diaspora. I la dimbaa bee be diaspora le. I be tubaaboolu yaa, i la dimbaalu bee bi jee. I ye jaati kendeyaa soto, hani i kuŋo le ka i dimi. I si taa i ye i tesi biriŋ siŋ kumbaa to fo i kunteemoo to. I ye miŋ je i ye a fo i ye, anduŋ i ye feŋ wo feŋ je i ye a fo i ye, wo le be keeriŋ. Hani kuuraŋo le ŋa taa i tu la, i be a fo la i ye ne ɲiŋ be i faa la le de. I faaluŋo faŋo niŋ i lafita i si a fo i ye. Jee, niŋ ntolu la moolu ka taa lopitaanoo to, fiiba ka tara wolu le, i ka a fo wolu ye ko kansa le be i la. Hani bii ali ka loo jaŋ, ali ko ŋa Barrow faasaa. Hani bii, wo bee be keeriŋ ɲaa wo ɲaa, ali ka tara jaŋ because of ali la kuŋ kiliŋ nafaa kamma. Hey, moo doolu be ɲiŋ diaspora kono, ali a loŋ ko kari wo kari Barrow mansakundaa ka feŋ ne dii wolu la dimbaalu la. Wolu la alifaalu faŋo Barrow mansakundaa le ka leeyaŋo dii i la. Hey, ali ye a miira wo be ali wati la le baŋ? Bii niŋ a be a ɲaama bii, ntolu la Gambia bankoo faŋo kaŋ, moo maŋ ɲaŋ na tara manee miŋ si i miira ko, m batu saaji leeyaŋ saŋ waatoo le siita, ŋa motoolu sarisee Mali, ŋa i sarisee Senegal, ŋa i sarisee Guinée, ka naa i dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ saaji wo saaji, dalasi 25000, 30000. Niŋ i maŋ a bondi i te saajiyo soto la. Gambia fo ntolu te saajiyo balundi noo la baŋ? Niŋ ntolu ŋa mansakundaa kendoo soto bii, miŋ ye fondinkeelu sembentuuyaa ka i ɲaa tilindi ɲiŋ bee malayandoo la. Hey, Gambians, ntolu fanaŋ be motoolu le sarisee la ka taa i samba Mali. N na saajiyolu n si i saŋ cheap price, ŋa muru ŋa motoolu sarisee ka i samba Mali. Kaatu bii Gambia maŋ foo ɲaamoo la. Beeyaŋolu be baluu la daamiŋ. Gambia maŋ foo jiyo la. N ka ali ye ko wo Mauritanie, i ka wo saaji cokoli jaŋolu bondi naŋ daamiŋ to, Mauritanie le jaata duniyaa bee ti. Wolu be deesatoolu le kono. Minnu be deesatoolu kono, niŋ wolu ye beeyaŋolu balundi noo, ntolu miŋ be fankaasoo teema, muŋ ne ye a tinna ntolu te dimba beeyaŋolu balundi noo la? Hey, minnu be diaspora, ali ka Barrow support. Wallahi, ali moolu bula. Ali ali ɲaa bo UDP kaŋ. UDP maŋ ke problemoo ti bankoo kaŋ. UDP mu politiki party le ti, miŋ ye a loŋ ko ŋa party leader le soto miŋ lafita ka bankoo mara. A ye a la dookuwo ke jee, a la katoo mu miŋ ti, anduŋ hani a siita niŋ a maŋ a kata sanji 5 m be a jindi la le, ŋa doo ke jee. Bankoo diŋolu le taa mu Gambia ti. Woto UDP maŋ ke problemoo ti Gambia. Barrow le mu problemoo ti. Ali m bee ŋa ɲaa tiliŋ Barrow la. Wallahi, niŋ Barrow bota jee, moo wo moo naata i maŋ a ke a ɲaama, m bee ŋa ɲaa tiliŋ a la. N na mansaalu be a loŋ na ko tooɲaa, tooɲaa. Haa? Adama Barrow nene ye ɲiŋ fo jaŋ ne de, a ko Gambia diŋolu karanta, bari tooɲaa yaara karanta. I be a fo la le ko Adama Barrow nene ye ɲiŋ fo jaŋ ne de, a ko Gambia diŋolu karanta, bari tooɲaa yaara karanta le. Saayiŋ mansa buka tuluŋ Gambia diŋolu la. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le, miŋ be ntolu bulu, miŋ be Gambia bulu, Gambia buka wo ke noo feŋ ne ti n ka taa ɲini banta. Ntolu buka a kata noo, ŋa wo maintain noo, ŋa wo yiriwandi noo. A be m bulu le de, bari m buka a yiriwandi noo because of ŋa mansakundaa le soto minnu ye a loŋ ko wolu la kuŋ kiliŋ nafaa i be wo le kaŋ jee. Wolu la kuŋ kiliŋ nafaa i be wo le kaŋ jee. Wolu la kuŋ kiliŋ nafaa niŋ i la ɲaatotaa i be wo le noo kaŋ jee. Ŋa a je le, i maŋ a je, Amerika mansakundaa, ali ko nasaaraalu minnu buka suŋ, i buka sali, biriŋ i ye jenkoo niŋ kuruŋyaa niŋ tapaleeyaa je, n na ambassador la karoo la, ite le ye i bee wulu bayi, i ko i ye finti i la bankoo kaŋ. Ali ka fondinkeelu minnu buloo siti, wolu mu fondinkeelu le ti de, hamoo le ye wolu fintindi. Anduŋ wolu ye kata baa le ke janniŋ i ka futa wo bankoolu kaŋ. Hey, i dunta sulaalu kono le. I dunta, i ye bankoo siifaa bee le maa. I ye i la wuloo siifaa bee le kono. I ye keɲe fuutaalu le damfu. I ye fankaasolu le teyi. Fo i futata i be daamiŋ to. I ko hamoo, puru ka a je ko i wuluulaalu ye ke ko musu doolu be ɲaamiŋ na. Ka a je ko i faalu ye ke ko faa doolu be ɲaamiŋ na. Ka a je ko i la kordaalu ye ke ko kordaa doolu be ɲaamiŋ na. Niŋ ali ka wolu buloo siti, ali ka i murundi. Ala mu julu joolaa le ti, i maŋ a je atolu faŋo ye bankoo kodoo, Senelaalu la kodoo. Ali ye tiketoo kuntu minnu ye, ka i la dimbaayaalu ka tiketoo kuntu i ye, ka i saba Amerika bankoo kaŋ. I maŋ a je i be i wulu bayi la. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye, ambassador i be i wulu bayi la le. Ali la ambassador be banku wo banku to, i be a bee wulu bayi la le, niŋ atolu maŋ paree soobeeyaa la, duniyaa wo be soobeeyaariŋ ne. M be duniyaa labaŋo le kono. Duniyaa banta le, moolu be duniyaa labaŋo le kono, niŋ miŋ maŋ soobeeyaa. Wallahi, moolu wolu be i la soobeeyaa la le. Gambia, niŋ atolu maŋ wuli, moolu wulita le. Wolu be i ɲaa la. N ko Barrow ko a be siinoo le, i ye a teke teke le, i ye mansayaa dii a la, ate ye i bambaŋ siinoo la jee. Bari moolu wolu be i ɲaa la bii de. Ate ye i bambaŋ siinoo la, bari moolu wolu be i ɲaa la de. Amerika ye a yitandi a la le ko i be i ɲaa la le. Jee Gambiyanoolu, ali ŋa kaaɲaŋ ke kuu la. Kuu wo kuu dandulaa le be a la. Jee ite bi taa wandi bankoo kaŋ dookuwo la. Niŋ a be a ɲaama faŋo, ite kuŋ kiliŋo le ɲanta taa la. I la musoolu tu kooma, i la dimbaalu tu kooma. Niŋ waati soto le, holiday soto, i ye naa, i ye naa i jiibee. Bari hani i ye opportunity dii i la ko, i be visa dii la i la. I be visa dii la i la musoo la. I be visa dii la hani diŋ 10 ne be i bulu, niŋ ite le ye i bee wuluu. Bari hani wo, ali ko wo te kaaɲaŋ na de. Ali ka muru, ali ka wandi diŋolu register ko ali diŋo le mu i ti. Maakoyiroo hani a kiliŋ ti jee. A bee mu muŋ ne ti, doolu la alifaalu be kenoolu dii la ali la. Dukariŋ maakoyi, i ye n diŋo register, i ye a ke i diŋo ti, n danka a ye taa tubaabuduu. Doolu la alifaalu be wuli keme kemoo, miliyoŋolu dii la ali la. Dukariŋ n diŋo register, i ye a ke i diŋo ti puru a ye taa tubaabuduu. Doolu la alifaalu. Hey. Ɲiŋ bee te taa noo free. Ɲiŋ bee te taa noo free, doolu bi jee fo Ala ye wolu fintindi duniyaa kono jaŋ. Ɲiŋ bee te taa noo free. Hey, Adama Barrow miŋ ŋa a ke president ti, a be fo Angleterre ye a deport le. A nene maŋ i miira ko a musu faŋo be taama la saana diŋ. Bari luŋo miŋ na ŋa a sindi wo ofiisoo kono, a la kuu foloo keta muŋ ne ti, a la dimbaalu ko a ye i samba Amerika. Gambia musoolu, fo atolu moo maŋ lafi i diŋo ye taa Amerika baŋ? Atolu miŋ ka ali diŋolu ka keɲe fuutaa damfu. Fo atolu la duwaa mu ɲiŋ ne ti, atolu diŋolu ye tu keɲe fuutaa damfu la baŋ? I kana muru i ka i siti i buloo le, i ka i murundi bankoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ be keriŋ, Suleiman Sawo Kalo, a ko ntolu ka kuma fuuriŋolu fo ɲiŋ media kono. Niŋ Pa Modou ye radio yele anytime, nte niŋ n kee ka tara kuma fuuriŋolu fo kaŋ jee. Suleiman Kamara. Anduŋ n nene buka loo ka a fo Barrow ye ko, n diŋolu samba Amerika. N buka loo ka Barrow daani moto la. N buka loo ka a fo Barrow ye ko saloo le ka naa sii, leeyaŋo samba n na kordaalu kono. N buka mansakundaa la kodi taa, n buka n na kordaa la kuma fo, fo n ko bankoo la ɲaatotaa niŋ yiriwaa. A ko n ka kuma fuuriŋo le fo. Hey, Gambia diŋolu, ali ŋa n ɲaa yele. Ali ŋa n ɲaa yele, a bataa warata, niikuyaa warata Gambia bankoo kaŋ. N ko a ye Gambia le kuŋ kiliŋ nafaalaa siyaata. Niŋ a naata kuŋ kiliŋ nafaa la, billahi Gambia le lafita fankuŋ fankuŋo la, a be nte de. Bari ɲiŋ bankoo fankuŋ fankuŋ sula kumpaŋo siyaata de. Ɲiŋ bankoo sula kumpaŋo siyaata le de. Suleiman Kamara ɲolu be wo sula kumpaŋolu le kono. Bari ali be a loŋ na ko bankoo diŋolu, wolu mu hadamadiŋolu le ti. Niŋ atolu ka loo ka a fo ko Barrow be dookuwo le la. Ɲiŋ bankoo ɲanta dookuu la, niŋ Barrow naata dookuwo la de. Ɲiŋ bankoo dennu ŋa dookuwo faŋo banta. Wallahi bankundiŋo miŋ be ko Gambia, n ko ali ye ko n te muru noo la n na kumoo kaŋ, bari a bee le be n bulu. Miliyoŋolu minnu ka yeemaŋ. Miliyoŋ, miliyoŋo, biliyoŋolu. Gambia bii i buka kemoo moyi, i buka wuli kiliŋo moyi. Wo nte Gambia kono feŋ ti. Hani Gambia faŋ niŋ i ye moo so wuli kaŋ, a ka a ye n so wuli kiliŋ ne. Because wuli kiliŋo buka feŋ sii moo la. Wuli kiliŋo niŋ i niŋ a taata marisee to, i ye ɲee saŋ, i ye tuloo saŋ, a banta, i te jaboo soto la, i te jimboo soto la. Niŋ i loota ɲee waafulaalu kunto, ɲee koyitiyolu kunto, i ko bii wo n ka taa kaldu le tabi, bii n lafita ɲee koyoo dammaa le la. Niŋ i ye muru fula kuntuŋ, i ye muru fula sika, i ko i ye ɲiŋ duŋ, i be a fo la i ye wuli kiliŋ 200. Muru wo muru dalasi 600. Wo le ye a tinna hani i ye moo so wuli kiliŋo la, a ka a fo a ye n so wuli kiliŋ dammaa le la. Atolu ye a miira ntolu be baluu noo la teŋ ne baŋ? Bankoo feŋolu seleta, bankoo feŋolu la seloo, wo le warata bankoo diŋolu la sotoo ti. Bankoo feŋolu la seloo, wo le warata bankoo diŋolu la sotoo ti. Gambia diŋolu, n ko ali ye ko ali ŋa a loŋ ko moo kiliŋ te, Gambia nte Barrow kundaa ti. Gambia nte Barrow kundaa ti. Niŋ Barrow keta peresidaŋo ti bii, wallahi, Barrow kundaa keta peresidaŋo ti, wo maŋ a tinna ko Gambia mu i le ti. Niŋ Darboe kundaa keta peresidaŋo ti, wo maŋ a tinna ko Gambia mu i taa le ti. Biriŋ Jammeh kundaa keta peresidaŋo ti, wo maŋ a tinna ko Gambia mu i taa le ti, biriŋ bankoo diŋolu pareeta ŋa i la peresidaŋyaa daŋ ne. Woto Gambia, ali ŋa ɲaa yele. Ali n kana moo ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. Ali ŋa n faŋo ke feŋ ti, moo wo moo keta miŋ ti, ntolu le ka ke a ti. Ali ŋa n faŋo ke feŋ ti, ali ŋa n faŋolu kuliyaa, ali ŋa n faŋolu buuɲaa, ali ŋa n faŋolu kuwalitindi. Ali ŋa a loŋ ko n ka karte kesoo dii moo wo moo la, wallahi ntolu le kuwalitiita ite ti. Because i ye feŋ wo feŋ soto, ntolu le ye a tinna i ye a soto. Anduŋ ŋa i ke jee miŋ na, wo le mu dookuwo ti. Niŋ i maŋ dookuwo ke, saayiŋ i niŋ n ka muŋ ne sii? Kaatu n ko ɲiŋ be Kenebaa le faŋo to. Nte ka jaahali le wallahi. Hey, muŋ na a maŋ ke ko niŋ peresidaŋo ka leeyaŋo dii ite baa niŋ i faa la? A maŋ ke ko niŋ ite bi taa holiday la, peresidaŋo le ka tiketoo kuntu, niŋ i taata i ye pocket money dii i la. I ye taa dulaa, rumu doo, buŋ doo jiibee, i ye i sindi jee, luwaasi buŋo tee, a maŋ ke ko wo le mu banku dookuwo ti. A maŋ ke ko niŋ ite lafita taa la Gambia, peresidaŋo le be tiketoo kuntu la ite ye, peresidaŋo le be pocket money dii la i la, peresidaŋo le be tara dulaa dii la i la, ite be finti la doroŋ ka moolu neŋ, ka hawhaw ka tara wuuru la, wo ye a tara ite la moolu faŋo niŋ i kontonta i ka i miira siimaŋolu la. Waranta peresidaŋo le be maanoo saŋ na ka a dii wolu la, wo nte banku dookuwo ti. N buka i sindi wo kamma jee. Wallahi, hani n na ɲiŋ ministaalu, minnu ye a loŋ ko director, moo wo moo be palaasi wo palaasi to, ka bo peresidaŋo faŋo la ka naa fo duuma, wallahi, hakoo le be ali niŋ hadamadiŋolu teema miŋ keta bankoo diŋolu ti. N ko ali ye booto kenseŋo te loo noo la, banku kenseŋo te loo noo la. I la joo mu miŋ ti, niŋ i tambita a la yoomal kiyaama i be a seyindi la. Billahi, ite faa la i ɲaamaa je hani saatoo, niŋ i dunta saatoo kono, niŋ i bo dulaa to, i be a je la jee. Wo si a tara i neŋo te feŋ fo noo la. Ka a fo i ye ko, ali m maakoyi, ali ɲiŋ kodoo miŋ be wo dulaa kaari, ali tara n na banki kaari, ali ɲiŋ kodoo bondi jee, ali ye a seyindi bankoo diŋo la, ali ye a seyindi bankoo moolu la, i te wo fo noo la. Niŋ i ye i koo dii i la moolu be a fo la, hee, a ye naafuloo miŋ dorontu. Wo ye a tara i la naafuluu nte wo ti. Ite la joo niŋ i danta wo la. Ite la joo doroŋ i niŋ Ala teema, ite la dookuwo saratoo mu miŋ ti. I la 8 hours bii la saratoo mu wo le ti. Foloo foloo Gambia dookuulaalu buka saratoo faŋo timmandi. Niŋ i be 8 hours le dookuu la, i nene buka taa dookuu dulaa time, i nene buka jii jee time, i nene, no, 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 a balafaa warata le. A balafaa warata le, a niikuyaa warata. Niŋ i ko i be a fo la i ko i ye Barrow le koŋ. Nte ka jaahali le faŋo, i maŋ lafi Barrow la. Hey, muŋ ne mu lafoo ti? I maŋ lafi Barrow la, muŋ ne mu lafoo ti? Ka lafi i la peresidaŋo la. I ye karte kesoo dii miŋ na. I diyaamuta moolu ye ko i ye karte kesoo dii miŋ na. I jikita miŋ na ko, ka i la sanji 5 kaŋo bee karafa a la, ite niŋ i diŋolu muumee bee. Ite niŋ wo teema lafoo mu muŋ ne ti? Fo i be a suboo le domo la. Ite ɲanta lafi la wo la daliiloolu le kaŋ aniŋ sartoolu. Kaatu biriŋ a bi naa, a ye sartoolu niŋ daliiloolu, a ye wolu le fo i ye. Ko m be wo le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ke ko niŋ a ye i ke minisita ti, a ye i ke dipitee ti, a ye i ke fenkoo ti, a ye i kalamuta, peresidaŋo ye ɲiŋ kalamuta le de, peresidaŋo la musoo faŋo ka neeyaa le de, i ko i ka fenkoo le sambeeyaa de, kari wo kari ka, a bee bulaa fayida, a bee i be a sayindi la yoomal kiyaama. Peresidaŋo la musoo bi naa waatoo miŋ na, niŋ ite niŋ wo faŋo ye ɲoo loo wo waatoo, waatoo miŋ na a maŋ ke peresidaŋo ti foloo, i niŋ a ye ɲoo loo, ite le be wo maakoyi la. Ite le be wo so la. Bii, ite niŋ wo la ɲoo loŋ a nafaa le, ite ka tiitari wo la muŋ ne la? Nte ŋa peresidaŋo le loŋ. Nte niŋ peresidaŋo n ka diyaamu le. Nte niŋ peresidaŋo ka, miŋ ye a loŋ ko wo mu ite la mbindaanoo le ti. Ite le dookuulaa le mu. Ite le ka wo joo karoo la. I ka a joo fo i ka a ooba joo. Wo fanaŋ hadumeta. A ye a taa fo a ka a bee taa i bulu. A balafaa warata, a niikuyaa warata de. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Moo wo moo niŋ i lafita Adama Barrow la, please. Ali a fo a ye bankoo diŋolu la constitution bukoo respect de. 1997 constitution o, m maŋ wo fo de. Bankoo diŋolu ye constitution bukoo miŋ didaa, fo biriŋ a naata naŋ, i ye a bee kisikisi, i ye a bee jiibee, i siita i ye santo jiibee, i ye duuma jiibee, i ko. Niŋ n ko m be taama la ɲiŋ na, a maŋ peresidaŋo keeboo de. Kaatu sanji 10 a be daŋ na wo le to, anduŋ ɲiŋ ɲanta maraloo ke la le fo janniŋ a be faa la luŋo miŋ na. N ɲanta a siŋo siti la ɲoo bala State House le. Ŋa a jindi naŋ bunjaŋo santo duuma. Anduŋ a te futa noo la wo to niŋ n ko ŋa ɲiŋ bukoo respect. Hey! Ali bankoo diŋolu la constitution bukoo respect. Kodi jamaa le dunta ɲiŋ to. I ko 3 million, wo le moo be Gambia kono. Bari 116 million. Hani i ye a kodoo talaa bankoo diŋolu teema, moo wo moo be jelu le soto la? Hani i ye a kodoo talaa bankoo diŋolu le teema, moo wo moo be jelu le soto la? Bari moolu ye i koo dii wo bee le ko, ali feŋ wo feŋ ɲanta topatoo la. A kodoo ɲanta duŋ na daa wo daŋ to. Ali a bee dundi jee, minnu be joo la, miŋ wo miŋ be ke la, kuwolu minnu be ke la. Ali a bee dundi jee puru ɲiŋ kamma bankoo ye loo siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko janniŋ duniyaa be baŋ na, a te ke la bankoo ye nimisa ti, wo le mu term limit. Kuu jamaa le be a kono de. Bari a bee taata naata miŋ ye a tinna Barrow la moolu ye saajiyolu faa, ye niisoolu faa, ye i doŋ, wo le mu term limit ti. Ko term limit miŋ be a kono, i maŋ soŋ wo le la. Barrow soŋ a la. Barrow soŋ ɲiŋ term limit la. Hey, i ye miŋ soto, i nene maŋ i miira ko i be a soto la. Hani i wuluulaa fuloolu faŋo, i nene maŋ i miira ko m be mansakee wuluu la le. I wuluulaa fuloolu faŋo nene maŋ i miira ko m be mansakee wuluu la le. Niŋ ŋa ɲiŋ fo Suleiman Kamara ɲolu ko n ka Adama Barrow le neŋ. A balafaa warata. Bii wo la dimbaalu hayi naŋ Angleterre. Gambia, ali ka kumboo miŋ na ko tiloo kandita le, tiloo kandita le, bii Suleiman Kamara la dimbaalu be wo tiloo enjoy kaŋ ne. Atolu be kumboo la kandoo la, n ko ali ye wo tiloo faŋo bala. Wo tiloo miŋ ali ka kumboo a la kandoo la. Wallahi, niŋ ŋa peresidaŋo soto miŋ qualified-ta, wo tiloo bala neemoo le bi jee miŋ te juloo te kuntu la. I si kuraŋo bondi wo tiloo bala Gambia tonkoŋ naanoo bee. Bii Gambia tundu maŋ ɲaŋ na tara la Gambia kono miŋ si a fo ko ntolu kaŋ maŋ kuraŋo soto. Bari bii Gambia kuraŋo te daamiŋ to, wo le siyaata, kuraŋo be daamiŋ. Kuraŋo be daamiŋ, a maŋ wolu faŋo nafaa. Ali ka kumboo tiloo miŋ na, n ko ali ye Suleiman Kamara la musoolu aniŋ a diŋolu hayi naŋ i be wo tiloo enjoy kaŋ Angleterre bankoo kaŋ. I wuluulaalu bee maŋ naamu joo bankoo miŋ kaŋ, ko ntolu wuluulaalu maŋ naamoo joo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ na. Jee niŋ ntolu ko Barrow ye a ɲaa yele. Barrow ye bankoo diŋolu respect. Barrow ye n na luwaa bukoo respect. Barrow maŋ dookuwo ke ɲaa wo ɲaa, bari term limit a ye wo respect. Musoolu be kumboo la. Jii kuwo be bankoo kaŋ, sila kuwo be bankoo kaŋ, kuraŋ kuwo be bankoo kaŋ, lopitaanoo n te wo fo la, sene bundaalu be tiɲaariŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ko n ka Barrow le neŋ. Fo atolu maŋ ke misilimoo ti baŋ? Bari i ka naa je fanaŋ, haa, misilimeyaa mu tiitaroo le ti, bari Gambiya misilimeyaa maŋ ke tiitari ti. Misilimeyaa, wo mu tiitaroo le ti misilimoolu ye. Bari Gambiya doolu bi jee, wallahi, wolu la misilimeyaa, wolu te ŋaaɲaa noo la wo la. Kaatu misilimeyaa mu tooɲaa le ti, Ala faŋo mu tooɲaa le ti. Saayiŋ minnu buka soŋ tooɲaa la duŋ? Wolu se i sisoo konkoŋ noo ko nte mu misilimoo le ti baŋ? Bayiri niŋ ntolu ŋa a loŋ ko Ala mu tooɲaa le ti, diinoo loota tooɲaa le kaŋ, ntolu wuluuta tooɲaa le kono. N na moolu ye n karandi Alkuraanoo la ko ŋa fata feŋ na miŋ maŋ ke n taa ti. Jee niŋ bii niŋ ntolu ka loo niŋ wo tooɲaa fota n ko wo mu nendiroo le ti. Saayiŋ ntolu be n sisoo lipa noo la ɲaadii le ko n mu misilimoo le ti? Karte fayilaalu, fo ali ye kuniŋ de. Bankudiŋolu, fo ali ye kuniŋ de. Fo ŋa a loŋ ko moo maŋ fisiyaa moo ti de. Musoo doo ka tiika tiika, i la siijuloo be i kunto, i be wafu la, i bi taa naakoo to, wo ye garambuboo kuruntu, a be dindiŋ motoo ɲaato. Wallahi, ite le fisiyaata wo ti. I tara kesoo miŋ i ka taa ɲini, wo ka baluu ite wo taroo la. A buka baluu wo la tiliŋo faŋo niŋ tooɲaa kono. Gambiya diŋolu, fo ŋa n ɲaa yele de. Ŋa bankoolu je le de, hani Senegali minnu be n daa la. Itelu le ka i la makatoo bayi i faŋo ye de. Gambiya diŋ buka bo Gambiya ka a fo Senegali mu n na neeboolu ti. Gambiya, Senegali bee na boppa la, keddu ko mu na fo maalo ɲaadii. Moo te i talaa noo la. Bari Senegali dunta kirimbaasoo miŋ bee kono, n maŋ Gambiya diŋ je ye taa jee ko i ka taa i maakoyi le, hani. Bankoo, fo ŋa loo n na bankoo ye de. Bankoo samboo nte caahaanoo ti de. Anduŋ niŋ i ko i be loo la i la bankoo ye, hani ɲiŋ diyaamoo miŋ doroŋ i be a la, i be ɲiŋ la a la kuwo bee le la. Hey, nte maŋ balaŋ feŋ na. Nte Fatou Seen Sabally. Ntolu la Seenikunda, n maŋ suula Barrow ye feŋ samba jee. Sabalikunda, n maŋ suula Barrow ye feŋ samba jee. Niŋ n taata Gambiya, n buka luwaasoo ke. Niŋ n taata Gambiya holiday la, n na holiday siyaata, a dooyaata, n buka moo donto, n buka moo daani. N maŋ feŋ noo moo ye de. Bari n ka a ke noo n faŋo ye ne. N maŋ feŋ noo moo ye, bari n ka a ke noo n faŋo ye ne. Woto nte be feŋ wo feŋ fo la, nte be wo fo la n niŋ Ala le teema. N lafita le n be jaŋ ɲaamiŋ Gambiya musoolu ye ke a ɲaama. I si ke noo le niŋ ŋa mansakundaa kendoo soto, n be wo le ɲini kaŋ. Mansa beteyaata wo, i kuruŋyaata wo, taa mu limit. Bankoo, wo le ka bankoolu samba. Wo le ka bankoolu samba. Gambiya. Gambiya diŋo ko a maŋ lafi tooɲaa la. I ko i laata Ala le la. N ka a fo ko ntolu laata Ala le la. I laata Ala la, bari i maŋ soŋ tooɲaa la. Ala duŋ mu tooɲaa le ti. Woto ite maŋ laa Ala la. I laata Ala la, bari i ko i laata Ala le la, bari i maŋ soŋ tooɲaa la. Ala duŋ mu tooɲaa le ti. Woto silaŋ ite laata muŋ ne la? Saayiŋ ite laata muŋ ne la? Jee biriŋ a be duuriŋ, niŋ a duuta, a kuntuta, a maŋ tafu. A kuntuta, a maŋ tafu noo, because juloo kuntuta damaa, sutiyaata le. Ŋa a kata ɲaa wo ɲaa, m maŋ a tafundi noo ɲoo la, n ko n niŋ Senegal mu kiliŋo le ti. Niŋ a kuntuta, a maŋ tafu, ntolu ko n niŋ Senegal mu kiliŋo le ti. Because of itolu la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Because of minnu be mansakundaa kono dookuwo la, i la kodoo bee ka taa bee seefu Senegal le, i ka kuwo bee ke Senegal le, i ye buŋolu loo Senegal le. Bari niŋ a naata bankoo diŋolu la nafaa la, i ko ntolu niŋ Senegal maŋ ke kiliŋo ti. Niŋ a naata bankoo, itolu kuŋ kiliŋ nafaa la, i ko n niŋ Senegal mu kiliŋo le ti. Niŋ ŋa a moyi bii moolu ka loo Barrow mansakundaa kono, ka a fo ko moolu maŋ ɲaŋ na a fo la Adama Barrow ye ko i kalaŋ Macky Sall la. I kalaŋ Macky Sall la, kaatu Macky Sall ye miŋ ke, i fanaŋ ɲanta wo le ke la, ko term limit, term limit buuɲaa. Anduŋ niŋ i ye a jiibee Senegal fanaŋ moolu ka a fo ko a be i la bukoo le kono. Hani de, Macky Sall faŋo daa le ye ɲiŋ fo ko, bii term limit i be wo le ke la bukoo, Senegal faŋo la kartee ka fayi siloo, ŋa a miira fo avril 8 ye silem fo ɲaadii, Macky Sall ye a bondi wo to le a samba naŋ duuma. Saayiŋ, niŋ Macky Sall kiliŋo lafita puru ka continuer ka tambi ɲiŋ taamu fuloo la. Macky Sall lafita wo le la de. Macky Sall lafita wo le la de. Niŋ moolu ka loo ka a jiibee ko, hani Macky Sall ye miŋ ke teŋ, hani Macky Sall lafita le puru ka continuer, bankoo diŋolu le ye a yitandi a la ko, hey Macky, ntolu bee si ke noo peresidaŋo ti jaŋ ne, i danta daamiŋ to, i ye a kata, i maŋ a kata, i be jii la le. I be m baŋ na le, bari i be jii la le. Woto niŋ moolu fanaŋ ka loo bii ka a yitandi ntolu la ko, Macky Sall, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na i kalaŋ na Macky Sall la. Moolu ka wo miŋ fo ko Adama Barrow ye kalaŋ Macky Sall la. Barrow maŋ ɲaŋ na i kalaŋ na Macky Sall la, kaatu Gambia niŋ Senegal maŋ kiliŋ. N na peresidaŋo kalita mintoo le. Ŋa a miira a kalita Senegal. Adama Barrow kalita mintoo le, i ye Alkuraanoo duŋ a bulu mintoo le ka a yitandi ko, Gambia diŋolu, i be i kali la Ala la. I be i kali la i la diinoo la. I be i kali la Mansa Baa Mansa Kallankee too la ko, miŋ ye i daa wo le be i faa la, ɲiŋ bankoo i be a mara la tiliŋo aniŋ tooɲaa le kaŋ. Aniŋ bankoo diŋolu la kaŋo. He, i ye feŋ wo feŋ fo wo kuwo kono, Adama Barrow ye wo fo mintoo le Senegal. M be looriŋ ka a jiibee media to. A balafaa niŋ kuyaa warata. Biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, a nene maŋ ke banku to fo Gambia. Biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, a nene maŋ ke banku to fo Gambia. A nene maŋ ke banku to fo Gambia. Woto bii Gambia diŋolu, niŋ moolu ka naa loo ka a fo ko Adama Barrow maŋ ɲaŋ na i kaliŋ na Macky Sall la, because Senegal niŋ Gambia maŋ kiliŋ. Anduŋ itolu le ka a fo ko Senegal niŋ Gambia mu kiliŋolu ti. Muŋ ne ye a tinna niŋ kartee fayoo be keriŋ, i ka taa Senegal, i ka moolu bondi jee, i ko wolu, because Gambia diŋolu le be futuwo la Senegal, wolu ka naa kartee fayi Gambia. Bari niŋ a naata bankoo la nafaa la, aniŋ bankoo diŋolu la nafaa la, Senegal niŋ Gambia maŋ kiliŋ. Anduŋ niŋ kartee fayi siita, ali ka taa moolu bondi Senegal. Ali niŋ moolu faŋ ka loo fo ka lafi ɲoo faa la, ko moolu be border cross la le, i naa kartee fayi Gambia kono. A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata. A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata Gambia diŋolu. I si i miira le ɲaa wo ɲaa, i buka kalaŋo faŋo bondi noo, muŋ moo siifaa le be maraliŋ ntolu la bankoolu la? Muŋ moo siifaa le be ntolu la mansakundaa kono? Muŋ ne hadamadiŋ siifaa le be Adama Barrow mansakundaa kono? Minnu ye a loŋ ko niŋ i ye tooɲaa fo i ko i ka Barrow le neŋ. Niŋ i ye tooɲaa fo i ko hani. Ntolu la jambandi bootoolu motoo ka sarisee le, Maimuna Balde kee ye n na jambandoo bee suuɲaa, i ye a samba miŋ? Senegal. Kabiriŋ Seedu Njie ko Gambia le be baŋ na, bari Barrow te kalindi la, i ye a borindi miŋ? Senegal, a taata kali Senegal. Bii niŋ ali ko n niŋ Senegal maŋ ke kiliŋo ti, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na i lamoyi la moolu la puru ka Macky Sall ye miŋ ke, ate fanaŋ ye wo ke. Term limit ka a londi. Atolu luŋ, hey, n ko kumoo, kumoo niŋ a maŋ kendeyaa, kumoo miŋ tuloo miŋ ka a moyi, wo ɲanta kendeyaa la. A jaahaloo warata le de. Bankoo kuwo, ali ŋa loo n na bankoo ye. Hani bii minnu be diaspora, m be ali daani la de. Ali ŋa ɲiŋ kuwo, ŋa politikoo daa bondi jee, ɲiŋ te politiki ti. Bankoo la constitutionoo maŋ ke politiki ti. A si ke noo, hani atolu miŋ maŋ tara UDP mansakundaa kono, niŋ Ala la maakoyiroo niŋ a la de, hey, Ala maŋ kori kuu la de. Kuu wo kuu a si ke noo le de. Niŋ UDP mansakundaa ye maraloo ke, wo ye a tara term limit te jee. Atolu fanaŋ, kumboo be siyaa la le de. A ye bondi, a ye bondi, a tara term limit jee. Bari niŋ ŋa a londi, ŋa a ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la kaŋo le, ŋa be loo la le. Billahi, patii wo patii la moo naata, i te patii ti jee koteke, term limit i be jii la le. Nte niŋ ali be daŋ na jaŋ ne. Alamaa Ala ye m bee siyo futa sibiti kote la. Bari saayiŋ teŋ, Keebaa Saabali bi naa, a niŋ ali be continuer la programoo la. Ali sele naŋ. Ali i lamoyi Ali Fansuŋ platformoo la, m be atolu le jaŋ. Faati Seeni Saabali. M maŋ suula feŋ na Gambiya bankoo kaŋ. Kayiroo niŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa, musoolu la dahaa. Musoolu la ɲaatotaa. Bankoo musoolu bataata. Gambiya musoolu bataata, n ɲanta dahaa la le. M maŋ dahaa n na sooma, ali faalu maŋ dahaa. Ali bala faŋ ɲe. Ali abaraka. M baadiŋolu, platform ali kana jii ka taa dulaa to, m be continuer la le, a maŋ ke ko m be jii kaŋ ne. Saayiŋ m be faliŋ kaŋ ne pour Fatou Seen fanaŋ ye foɲondiŋ. Pour nte fanaŋ ŋa naa pour ka a buloo muta domandiŋ, ka a je ko dookuwo si sooneyaa. Bii mu weekendoo le ti, ali la platformoo le, n ka ali faŋo ye a loŋ ɲaameŋ, Fatou Seen Sabally platformoo. Ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ, n si muru naŋ ŋa wo fanaŋ continuer. Niŋ programoo taata fo a jamfata doroŋ, ka naa le ka moolu kontoŋ. Ali kana taa kaatu m bi naa muru la députélu la kuwo to le, députélu ye meŋ ye a loŋ ko ye tapaleyaa meŋ ke. Kunuŋ fanaŋ ŋa seedeyaaroo doolu soto ko ɲiŋ députélu mu tapalee baalu le ti. Anduŋ m bi naa muru la le ka wo kuwolu baalu ye ɲoo to kendeke. Woto ali programoo ɲiŋ siyaa, m bee ŋa tara programoo ɲiŋ to, moo kana bo platformoo ɲiŋ to. Ŋa a je ko n lafita tooɲaa meŋ sabati n na bankoo kaŋ, ka wo tooɲaa faasaa ke. Da Fadiya, ŋa i kontoŋ baake, ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Suso Sora, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to. N faŋo la chairman baa Bob Touré, ŋa a kontoŋ ka a bisimila ɲiŋ programoo to bii teŋ. Ka a je ko a be n fee jaŋ waatoolu bee la, a be liifoo la ɲaa wo ɲaa. Buba Touré, ŋa a loŋ calling time moo jamaa le be kumandiroo ke la. Lamin Konte, ŋa i bisimila programoo to ka a fo i ye bisimila jaŋ. Ɲanco Sadio Fati, Haidara musoo, m be i kontoŋ na ka i bisimila programoo to. Lamin Konte Kafuriŋo kaŋ. Père Ibrahima, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Ka a fo i ye ko i bisimila, ŋa ali bee bisimila programoo ɲiŋ to. Solo Fati, ŋa i bisimila, Sadio Fati, Kafuriŋ ɲoo la, Haidarankoolu, ali bee bi jaŋ ne, ali be n foloo kaŋ, ŋa ali bisimila. Sadio Fati, wo ye kara fuloo bee le soto, a kiliŋ Haidara. Musa Sise, ŋa i kontoŋ, ka a fo i ye ko ɲiŋ mu ali la programoo le ti. Ka a fo ali ye ali bisimila programoo to. Lamin Kante, ŋa i fanaŋ bisimila programoo to. Ɲanco musoo, Sadio Fati, a buka sabari, waati wo waati a be n fee jaŋ doroŋ, ŋa a bisimila programoo to. Ɲanco Kadi Sane fanaŋ, ŋa a loŋ ko niŋ bulumutoo maŋ tara keriŋ ɲiŋ programoo nene maŋ daŋ, a ka tara jaŋ ne waati wo waati, ka tara n fee jaŋ doroŋ. Alaaji Ba, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimila programoo to, ŋa a je le ite be kumoolu fo kaŋ, mennu ye a loŋ ko maa kalaŋo loŋ, Daabo keta teŋ ne, Daabo mu old paa le ti. Well, ite niŋ old paa mu, a si ke noo i fanaŋ faa mu old paa le ti. I ye a loŋ old paayaa, moo wo moo niŋ i keta dindiŋo ti fo i keebaayaa. Bari old paa does not make it komeŋ wo maarii maŋ beteyaa niŋ a mu old paa ti. You know, so n ɲanta le ŋa reasonolu samba naŋ, bari n ka ka programolu samba niŋ feŋ na meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko ka moolu demoralize feŋ na meŋ ye a loŋ ko, we have to be reasonable. Komeŋ n maŋ ɲaŋ na ke la doroŋ ko ka n na kumoolu fo without reason. Alaaji Ba, ŋa i kontoŋ, ŋa i bisimila ɲiŋ programoo to, jaŋ mu democracy le ti. Moo wo moo si kuma wo kuma fo noo, niŋ a tara ko, bari ite party meŋ to, wolu la leadership, i ye haaji le soto wo to baŋ? I ɲanta meŋ tomboŋ na ka a ke i la leader ti. I be kumoolu fo la, Dabo should go, feŋ ɲanta naa la le. Ali la miira ɲaa le mu wo ti. Bari ntolu i maŋ a je meneŋ, moo maŋ kuma fo jaŋ, i fele democracy soto jaŋ, niŋ atolu la platformolu niŋ meŋ ɲiŋ ke jee doroŋ, wo bee be ke la baanendiroolu niŋ feŋ. Bari jaŋ moo te baaneŋ na, moo te kuma fo la. Ali ŋa haasidiyaa bondi politikoo to doroŋ. M be n na Ajaratu musoo, m bee la Ajaratu musoo, meŋ ye a loŋ ko bankoo a kanoo a be a sondome ɲaa le kono. Aminata Ba Kaɲi meŋ mu Ajaratoo ti, Aminata Ba Kaɲi Jamani, Aminata Ba Ajaratoo, i la duwaalu ŋa ali ye mennu ke bee be jaabi la le, anduŋ m be i foloo kaŋ Facebook le, daa wo daa, i la kumoolu be beteyaariŋ, duwaalu be ɲiiɲaariŋ. Aminata Ba, ŋa i tentu ka i jayi, ŋa n duwaa ite fo i la fenkoo fanaŋ, i la Hijoo ɲiŋ Ala si a muta, i niŋ hiilaa toomaalu bee. Alaaji Ba, karaŋ i ye kuni i faŋo la, komi i ye kumoo fooɲaa loŋ, ŋa bayindiroo bondi politikoo kono. Ibrahima Jammeh, ŋa i fanaŋ bisimilaayi, ka i tentu, ka i jayi i la naa programoo kono jaŋ. Ali be duwaa muta kaŋ Aminata Ba fee, meŋ ye a loŋ ko waati wo waati a be duwaa la. Loki Lamin Mari, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimilaayi programoo to. Salif Sama, ŋa i fanaŋ bisimilaayi programoo to ka a fo i ye ko m bee le denta programoo ɲiŋ na. Lamin Dabo, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Sute Sise, kontondiroo bee meŋ ye a loŋ ko a warata baake, ka i bisimilaayi programoo ɲiŋ to. Lamin Bambo Sane, ŋa i bisimilaayi programoo to, ka a fo i ye ko m bee le kaaɲanta jaŋ. Blaise Compaoré, i la safeeri ɲaalu ɲiiɲaata, m be i fanaŋ tentu la ka i jayi, ka i bisimilaayi programoo to. Ŋa ali bee bisimilaayi ka a fo ali ye ko programoo ɲiŋ m bee le denta a la, Lamin Konte ɲolu, Sadio Fati ɲolu, ŋa ali bee le kontoŋ. Omar Jawara, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Love Obama family, ŋa i fanaŋ kontoŋ, o families, ŋa i kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Abu Demba, kontondiroo bee meŋ warata baake, ka i bisimilaayi programoo ɲiŋ to. Lamin Sise, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Karan Jai, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Fopak Lamin, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Wiye Konjira, ŋa i bisimilaayi programoo to. Bajo Tafa, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Muskeba Jobate Konte, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Konte Jula, Jobate Mansari, ŋa ali bee kontoŋ ka ali bisimilaayi programoo to. Kamara Ba Jeyte, ŋa i fanaŋ bisimilaayi ka i kontoŋ programoo to, ka a fo ali ye ali bisimilaayi. Modu Sein, ŋa i fanaŋ bisimilaayi programoo to. Famara Mane Ɲanco, ŋa i kontoŋ ka i bisimilaayi programoo ɲiŋ to, ka a fo ali ye ko m bee le denta programoo ɲiŋ na, kafuriŋo Musa Sise ɲolu, Omar Fati ɲolu bee. Alasana Kamaso, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Ali la programoo le ɲiŋ ti, ali la plateformoo le, m be continuer la ka programoo ɲiŋ ke, n ka moolu le kontoŋ doroŋ ko a jarata ɲaameŋ. Basiru Silla, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo ɲiŋ to, ka a fo i ye ko jammaalu la programoo le ti. Awa Maroŋ, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimilaayi programoo to. Jasi Maroŋ, ŋa ali bee bisimilaayi. Mariama Cham, Aisha Keta, ŋa ali bee kontoŋ. Kadi Sane Ɲanco, ŋa a loŋ i be tara jaŋ ne kaŋ. Ɲanco musoo, ŋa i kontoŋ. Ablaye Sane fanaŋ m be a kontoŋ na, n faŋo doomaa. N faŋo la seeri koko, niŋ Ala ye a ke m be ɲoo je la Suisse le, meŋ keta Ɲanco Kadi Sane ti. A buka a baayi, a be looriŋ bankoo ye waatoo bee la, niŋ n futata a ma doroŋ n ka full stop le. Ate niŋ Sadio Fati. Niŋ ŋa i la kumoo maa waati wo waati doroŋ fo ŋa loo ŋa i tentu ka i jayi. Ɲanco musoo, Kadi Sane, Kumbalinfiŋ, ŋa i tentu ka i jayi. Haydara musoo, Sadio Fati, Ɲanco musoo, ŋa i kontoŋ, ŋa i bisimilaayi programoo to. Ɲiŋ mu ali taa le ti, anduŋ ali ɲoŋ te n fee, ɲinnu bee be Sweden bankoo le kaŋ, i ye a je banku diŋ kendoolu, tumandoo i ka taa beŋ dulaa kiliŋ ne, itolu le ka wo ke wo bankoo la sawarimaa ti. Tooɲaa tooɲaa n kontaanita ali la, anduŋ n jusukuŋo le mu ali ti, ali moo fuloo bee mu n jusoo le ti, n jusukuŋo. Ŋa a loŋ Ɲanco Sadio Fati fanaŋ, a fanaŋ be tara Suisse le, niŋ Ala ye a ke m bee be beŋ na ɲoo kaŋ jee le. Ɲanco, ŋa ali tentu, ali bee mu Ɲancoolu ti, fuloo bee mu Ɲancoolu ti. Hani niŋ ali maŋ salute, nte le ɲanta salutoo ke la ali ye. Atolu maŋ ɲaŋ na nte salute la, nte le ɲanta ali salute la. Ɲanco fula le benta jaŋ. Haydara naata la ka a ye a kumfaa. Ali la kuwo be n jusoo kuŋo le faŋo to. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye a kalamuta le ko ɲiŋ waatoo kono, n tarata diyaamu kaŋ ne, n be diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu n na dipiteelu la kuwo ti. Ko, n na dipiteelu ye meŋ ke a maŋ diyaa n ye. Bari Ala ye a ke kunuŋ fanaŋ programme baa doo sotota i ka a fo meŋ ye Grand Bantaba, Samba Ɲaamina taata jee, wo le NRP la Samba Ɲaamina ti. A taata jee, Ala naata a ke i la kulloo booto doo fanaŋ teyita. M baadiŋolu, ali i lamoyi de. I ye a loŋ ɲiŋ dipiteelu ka a fo moolu ye ne ko ɲiŋ miliyoŋ 2 niŋ talaa motoo ɲiŋ, i ko meŋ be ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu be talantee le joo la, talantee doo mansakundaa le be wo joo la. Yaara faŋ ɲiŋ kumoo faŋo faŋo nte tooɲaa ti. Ɲinnu la salary kono hani peni kiliŋ a te bo la jee. I ye allowance o meŋ create i faŋo ye ka a fo meŋ ye transport allowance. Dipitee kiliŋ naa wo kiliŋ naa, kari wo kari 22500. 22500, i ye wo le create i faŋo ye ko dipitee wo dipitee, i niŋ i la wo motoolu ɲaa wo ɲaa, waatoo meŋ na Adama Barrow ye wo motoo dii i la, transport allowance kotenke ka a dii i la le, député wo député, 22500. Itelu la wo create faŋo, wo maŋ ke i la salary ti de, wo mu extra le ti every month. Niŋ wo bota jee, i ye doo fanaŋ create faŋo ye, i ka a fo meŋ ye constituency allowance. Moo wo moo i be tundoo meŋ kaŋ, i ka i joo allowance o la, wo fanaŋ niŋ i ye a fo luŋ meŋ bomoo be kalaatee la le, i ka i joo wo fanaŋ na kari wo kari. I ka i joo cloth allowance la, i ka meŋ duŋ, puru wo fanaŋ allowance o, wo fanaŋ ka dii i la. Saŋo bee muumee waraŋ kari wo kari, i ka a dii i la. Jee, wo fanaŋ daa bota jee, ɲinnu naata muŋ ne ke, i la ɲiŋ meeting allowance o, traveling allowance, fenke allowance, meeting allowance o meŋ doroŋ ka dii ɲinnu la karoo kono, ali niŋ a laa ɲoo kaŋ 100,000 meŋ be n dansala la, a te feŋ sii la. Travel allowance, fenke allowance, night allowance, ɲiŋ provinces allowance, maalu, ɲinnu ye wo le create i faŋo ye. Wo niŋ i la main salary maŋ kiliŋ, i faŋo ye salary meŋ fanaŋ, i ye a lafaa, i ye salary kendoo dii i faŋo la, meŋ ye a loŋ ko, bee ye a loŋ ko député la salary bii m buka wo kumboo kaŋo moyi, i buka a fo ko n na salary maŋ beteyaa. Anduŋ wo fanaŋ itolu le ye a decide. Jee, yaara faŋ, saayiŋ i naata meŋ fo ko i be wo kodoo, motoo kodoo joo la ɲaameŋ, itolu ka ɲiŋ meŋ fo ko ntolu faŋo le be 1.2 joo la. I ye wo le calculate ko i la wo kodoo to 22.5, maybe faŋo i la travel allowance faŋo, a fenketa, a siyaata wo ti le. Bari saayiŋ wo kodoo kono, i la wo allowance o ɲiŋ, meŋ mu i la, a tondi le, fuel allowance le mbaŋ fo travel allowance, i ka a kumandi wo le. Wo allowance o ɲiŋ, i ko wo kono, kari wo kari saayiŋ i bukali 22500. 22500, a te i la main salary faŋo maa la de. Ɲiŋ be bo la i la allowance o le kono, allowance o meŋ ye a loŋ ko, wo allowance o i ka meŋ dii i la every month fo 30,000 ne mbaŋ fo jelu lem, because a maŋ wo total amount o faŋ fo. Bari saayiŋ, yaara faŋ wo kodoo ka bo wo allowance olu to, i la salary faŋo to, kodi buka bo wo to. I ye allowance o meŋ create i faŋo ye ko itolu le siyaata Gambiyankoo bee ti, noosoolu hayne i be kumboo la i la salary la. Poliisoolu be kumboo la i la salary la. Watchmanolu be kumboo la i la salary la. Securitylu be kumboo la i la salary la. Armylu be kumboo la i la salary la. Doctorolu be kumboo la i la salary la. Ɲinnu taata, yaara faŋ saayiŋ députéyaa, moo bee ye a ɲini de. Ɲiŋ députélu wolu ye bomoo le kalaatee. I ye a loŋ wo le ye a tinna niŋ moo hadumeta, i ka feŋ ne create i faŋo ye meŋ ye a loŋ ko a kana malu baa sii ma. I maŋ a je ntolu maŋ ɲinnu bee loŋ nuŋ. Bari i maŋ a je, yaara faŋ ɲiŋ ne ye a tinna i bee borita media le, i buka soŋ na naa la media. Yaara faŋ ɲiŋ kulloo bootoo le be duuma. Ɲinnu ye ɲiŋ kuriyaa baa, i ye wo le sapi ɲoo kaŋ, ɲiŋ kuriyaa baa niŋ ɲiŋ lasili tiɲaamaa ɲaa. Ɲinnu ye wo le ke. Yaara faŋ i be siiriŋ wo le kaŋ, wo le ye a tinna moo buka haaɲi kuŋo tiliŋ na media la, kunuŋ Sampa Ɲaamina ye bootoo fere. Wo fanaŋ ye a daa jaa munuŋ ke le, ko ate constitution o meŋ ye a pass, biriŋ i ye a ɲininkaa wo fanaŋ na ko, ɲiŋ new constitution o meŋ be laariŋ taabuloo kaŋ, i ye meŋ fayi, daliili jumaa le ye a tinna ate ye a fayi, fo niŋ a muruta naŋ, a taata i fayi kuu doolu le kono de. Ko m maŋ a loŋ, haa, constitution o kono, a ye kuu fuuriŋ doolu le quote de. Kuu fuuriŋ baa kataŋolu de. A ye wolu le quote, a ko wo le ye a tinna ate maŋ wo accept. Wo kuu fuuriŋ fuuriŋolu de. A ye faniyaa baa fo, meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa, ntolu nte toolee ti. A ko saayiŋ hani wo muruta naŋ, niŋ wo be wo to, ate te wo taa la. A be sita meŋ kaŋ, n hakiloo fele m bota a la. Bari a ye kuu fuuriŋ baa kataŋolu le fo, mennu ye a loŋ ko they are not even relevant. A ko m maŋ a loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo naata, a ye feŋ ne fo de ko wo be ke la repetition o le ti. So wo le ye a tinna ate ye a je n ko, ite constitution o, ite a accept la baŋ as bulk, ali ye naa muru, ali ye a tenteŋ. Comme ali ye naa, I mean, a fo ko ɲiŋ section doolu, they are contradicting. Ali ŋa wolu juubee, waraŋ i ye wo contradiction olu samba naŋ. Bari a maŋ ke feŋ ti Barrow la taamoo koolaa, moolu bee ye wo le loŋ ko ɲiŋ taamu kuwo wo le ye a tinna i ye a reject nuŋ. Saayiŋ maaloo be meŋ fo la, i bee ka taa section doo le quote, ka a fo ko wo is contradicting. Muŋ na i maŋ finti newspaper to i ye a fo ite mu député le ti? Muŋ na i maŋ i la daliiloo samba naŋ, muŋ na député wo député maŋ a la daliiloo samba naŋ mennu ko i ye wo reject? I ye a fintindi banta moolu ye a moyi, bari i be deyiriŋ a kaŋ, i ye a koto koto naafikiyaa diyaamoo dulaa, i maŋ wo faŋ ke i la riisinoo ti, i be faniyaa fo le la. N ko, bankoo tiɲaata le de. Yaara Fanjulu la kodi faŋo, i ka a fo meŋ na ntolu faŋo be meŋ joo la, i buka taa feŋ joo de. Allowance-oo meŋ i ye a create i faŋo ye, ko i la travelling allowance. I ko juloo be domaŋ domaŋ bo la wo le to. Wo koolaa, wo faŋo a maŋ affect feŋ na, because ɲinnu ka meŋ soto cloth allowance every month. I ka meŋ soto i la ɲiŋ meeting allowance-olu la ɲiŋ, ɲinnu ye allowance-olu le create i faŋo ye. Meŋ ye a loŋ ko i bee be deyiriŋ wo le kaŋ, ɲinnu maŋ beteyaa. N ko, next députéyaa, moo wo moo ali a ɲini. Because ɲinnu naata le pour ka i faŋo enrich. Niŋ m maŋ député kendoolu niŋ bankoo kanulaalu samba naŋ ka ɲiŋ doolu bondi jee ka wolu replace. I maŋ a je. A fele n na députélu, n na ɲiŋ luwaa bukoo meŋ be laariŋ, a ti taa kotenke de. Ɲinnu be pareeriŋ wo kamma le, Barrow niŋ a la wo moolu. I ka meŋ fo, ite Samba meŋ ka, Samba Ɲaamina meŋ ko, haa, ate be silariŋ ne ko niŋ wo faŋo taata a tambita wo to, m bi naa miliyoŋ 200 niŋ feŋ spend na le kotenke pour ka a je ko wo luwaa ye tambi, anduŋ wo luwaa te naa tambi la noo kotenke. N ko, ali ŋa ɲinnu bayi, ali ŋa wuli ɲinnu kamma. Ali n kana ɲiŋ ke, ali ŋa national interest juubee. Ali ŋa wuli n na ɲiŋ députélu bee kamma. Ka a fo ko UDP wo, NPP wo, fenke wo, ali ŋa wuli i bee kamma. Ali ŋa wuli n na députélu bee kamma. Ŋa i demoralize because ɲinnu maŋ ntolu muta feŋ ti. Ŋa i demoralize because ɲinnu maŋ ntolu respect. Ɲinnu be jee fankuŋolu la. Hey, ali ye moolu disappoint le. Muŋ na na ali buka finti naŋ niŋ moo meŋ mu jatoo ti? Muŋ na na i te finti naŋ? Muŋ na na ali bee unite ta ɲiŋ kuwo kooma? Niŋ kuu doolu naata n si a moyi ali be difference fo la. Ali be party difference samba la naŋ jee. Ali be personal difference samba la naŋ jee ko a te ke la jaŋ. Bari ɲiŋ doo unanimous. Niŋ kuu wo kuu députéolu la kuwo le mu. Niŋ a tara ko députéolu la interest le mu. Ali ka a kacaa, ali ka kambeŋ je, m buka a kalamuta faŋ, m buka ali soŋ ka kaŋ moyi. Ali maŋ beteyaa. Ali kana a fo, ali be a fo la ntolu ye ko alitolu mu moo betoo. Ali mintoo maafaŋ. Ali maŋ ke moo kende ti, n te ali accept noo la. M baadiŋolu, Essa Bokarr Sey ye bomoo meŋ feteŋ, ali maŋ a moyi baŋ? Essa Bokarr Sey meŋ ye a loŋ ko m bee ŋa meŋ loŋ OIC. Wo Essa Bokarr Sey meŋ niŋ a bee be struggle kono jaŋ. A ye kumoo bee fo Yaya Jammeh ma. A ye kumoo bee fo corruption ma. A ye kumoo bee fo bankudiŋ kendeyaa la. A ye kumoo bee fo ko muŋ ne ɲanta ke la bankoo kaŋ. Wo meŋ ye i deyi ko mu muŋ ne, because OIC ka a joo kodoo meŋ na jee, moo selfish riŋo meŋ be ko Essa Bokarr Sey. Wo le naata kunuŋ a ko a ka Gambiyankoolu le dooyaa. A ko, i ka siloo meŋ dedaa ɲiŋ sila kutoo, wo dandaŋo la dulaa le be jee, Old Yundum Junction to, moolu naata i la ɲaamoolu bee juruma wo le to. A tooɲaa la, ŋa a je le, anduŋ wo nte kuu taamanseeri ɲiimaa ti. Bari Essa, janniŋ i ka finti i ka a fo moolu ye ko America, ɲiŋ ɲoŋ siloolu le be jee, Gambia fanaŋ be develop kaŋ na pour ka wo dulaa to, ka siloo faŋo ye dulaalu suki. Fo ite maŋ hakkili maayaa kote soto baŋ, janniŋ i be ɲinnu blame la ko why siloo meŋ be beteyaariŋ, siloo meŋ be ɲiiɲaariŋ koteŋ, why moolu be ɲiŋ ke la? Demonstration le niŋ hakkiloo be i la. Demonstration le niŋ hakkiloo be i la pour ka a yitandi ko moolu fasita le, moolu kamfaata le, moolu maŋ lafi ɲuuɲaŋ marali siifaa la, moolu maŋ lafi i ye tara ɲuuɲaŋ kuu siifaa koto. Fo ite maŋ wo loŋ baŋ, i maŋ a understand noo i faŋo baŋ, mooyaa maŋ i karandi noo baŋ ko wo kuu siifaa wo le be keriŋ? Muŋ na na i hakkiloo maŋ ɲiŋ je ko, woto ɲiŋ ne ye a tinna moolu ye ɲiŋ baara siifaa taa? Wo le ye a tinna moolu ye ɲiŋ mankutu siifaa ke. Essa Bokarr Sey, muŋ na ali ɲinandi? Muŋ na ali bondi kunuŋ kono, bii ka ali ɲinandi, fo ali hakkiloo ye ɲina, ka taa fo bii, ali ye miiraɲaa soto ko meŋ be teŋ? Muŋ ne ye a tinna atolu buka hakkilimaayaa ali faŋo ma? Muŋ ne ka a tinna ali ka ɲiŋ ɲoŋ miira siifaa soto, meŋ ka ali bondi ali la kunuŋ miiraɲaa to? Ɲiŋ mu kuu jaahali kuu baa le ti de. Ɲiŋ ye jaahali kuu baa le samba naŋ n na bankoo kaŋ de. Ɲiŋ keta jaahali kuu baa le ti meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo bee ɲanta paree la le ka a je ko ka keloo ke Gambia bankoo ye, pour que bankoo si ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ke moo bee nafaa bankoo ti. Bari a kana ke ɲiŋ ti ko meŋ si ke moo bee tiɲaa bankoo ti. Ali ye Gambia ke m bulu moo bee tiɲaa bankoo ti. Fo ali hakkiloo te bula la baŋ? Ali hakkiloo te naa baŋ ko Essa Bokarr Sey, ntolu le niŋ ite be keloolu ke jaŋ? Bii ite ko ka Gambia diŋolu le tooɲee, i ka wolu dooyaa, i ko wolu ye meŋ ke banku ti taa ɲaato. A tooɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na kuruyaa ke la bankoo kaŋ. Bari sayinoo doolu, fo wolu maŋ ke sayinoolu ti baŋ ko demonstrationoo lem. Fo i maŋ a loŋ ko demonstrationoo ye wee jamaa le soto? Moolu be demonstrate kaŋ ne ko i bataata ɲaamoolu bulu le, ɲaama fayidulaa maŋ soto, ɲaama koolaa maŋ soto. Fo ɲiŋ central government te i miira la ɲiŋ na baŋ? Kaatu Brikama Area Council, kodi te wolu bulu. Feŋ te i bulu. Ɲiŋ maŋ ke ite baŋ clear sign ti, ka a je ko moolu bataata le, moolu jaahalita le, moolu fasita le, moolu maŋ a loŋ i be meŋ ke la kotenke. Wo le ye a tinna moolu ye ɲaama bootoolu fintindi, i ye a laa silabaalu kaŋ. I si ali hakilimaayaa. I si ali maakuu bankoo kaŋ. I si ali kana ɲina kunuŋ ali niŋ moolu bee be meŋ kono. I si ite de je i keta mumunee ti. Ite meŋ ye a loŋ ko i ye kumoo bee fo jaŋ. I si ali beteyaa, i si Abubakar Simba ite la. Ite maŋ ke moo kende ti. Ite maŋ ke moo bete ti. I ka moolu meŋ dooyaa, wo le fisiyaata i ti. I ka diyaamoo Gambiya diŋolu meŋ ye, wo le be ite ɲaato. Ite mu muŋ ne ti? Ite, muŋ na ite kana i ko ka Gambiyankoolu le dooyaa? Muŋ na i maŋ i miira hakilimaayaa ko, i maŋ a miira fanaŋ ko, bari i ka Amerika kiliŋo meŋ taamansee dii i la ko, wo sila siifaalu le be jee. Muŋ domori siifaa le be Amerika, Amerikankoolu ka meŋ domo, Gambiyankoolu foota meŋ? Muŋ jii siifaa le be Amerika, Amerikankoolu ka meŋ miŋ, Gambiyankoolu buka meŋ miŋ noo? Muŋ kayira siifaa le be Amerika, Gambiyankoolu foota? Muŋ na i hakiloo bota wo kayiroolu bee la, bari i ye i miira ko siloolu meŋ be Amerika, wo sila siifaalu wo lelu ka dookuu, moolu be wolu le tiɲaa kaŋ. Fo ite maŋ a loŋ ko demonstrationoo ye ɲaa siifaa jamaa le soto, bari i la kuniŋo maŋ wo dii i la baŋ? Ɲiŋ mu silence demonstrationoo le ti. Moo maŋ Gambiya diŋolu bula meŋ na, i faŋo ye a ke i faŋo ye. I maŋ hakilimaayaa baŋ ka wo understand i faŋo fee ko Gambiyankoolu ye silence demonstrationoo le ke jaŋ. Esa, ali ŋa kuniŋ. Esa, ali ŋa kalamuta. Esa, karaŋo maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ ka a fo ko I can read and write. Karaŋo mu hakilimaayaa le ti. Ite keta m bulu jaŋ mumunee ti. I keta m bulu jaŋ feŋo bee ti. I keta m bulu jaŋ, biriŋ ite palaasoo nene doroŋ ite ka meŋ ɲini i ye wo soto. I ko Gambiya kanata le. Saayiŋ i ko kana i ka Gambiyankoolu le dooyaa. Ɲiŋ maŋ ke hakilintaŋyaa ti baŋ? Ite niŋ wo dipiteelu, aniŋ wo moo selfishriŋolu, m maŋ lafi atolu le la bankoo kaŋ. M maŋ lafi atolu le palaasi mara. M maŋ lafi atolu le ke n na ɲaatonkoolu ti. Because niŋ atolu ka meŋ ɲini ali ye wo soto doroŋ, ali ka ɲina moo doolu la le. Muŋ ne keta? Muŋ ne be keriŋ? Muŋ ne mu atolu ti moolu maŋ ke meŋ ti? Ali ye ali faŋ ke muŋ ne ti ntolu niŋ atolu bee maŋ ke meŋ ti? Ali Gambiya kanu, ali ye ali la bankoo kanu waayi. Ali feeyaa bula bankoo kaŋ. M baadiŋolu, moo-wo-moo niŋ i lafita i si kumandiroo ke noo le. Saayiŋ ŋa layinoolu yele le. Moo-wo-moo a be kaŋ soto jaŋ. Ɲiŋ mu ali la plateformoo le ti, meŋ Fatou Seyni Sabally plateformoo ti. Anduŋ ali bee le kunta jaŋ, moo bee le kunta jaŋ. Ali bisimilaahi, layinoolu fele yeleriŋ. Moo-wo-moo niŋ i lafita doroŋ ka call ke, ali call ke. Anduŋ atolu meŋ ka a fo nte maŋ diyaamoo noo, atolu le diyaamoo noo moo bee ti. Ali la kumoo a ka seneyaa, a ka ɲiiɲaa, amen, layinoo fele ŋa, meŋ ye a loŋ ko number to call, +358 46 96 00 132. Niŋ meŋ ɲiŋ call WhatsApp la doroŋ, i be duŋ na le, i be n soto la le. Anduŋ n si a je ko m bee ŋa deŋ plateformoo ɲiŋ na, m bee ŋa kacaa plateformoo ɲiŋ to ko ali la hakilimaayaa ka kummaayaa m fee ɲaameŋ. M bee ŋa continuer ŋa wo hakilimaayaa kacaa ke ɲiŋ plateformoo ɲiŋ to teŋ. Atolu meŋ bi jaŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ali kumandiroo ke, moo kana tu kooma. Atolu le mu n na ɲaa ti, atolu le mu n na sanoo ti, atolu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ali hakiloo warata. Anduŋ ali kana jutu ali faŋo la hakiloo la. Dembe plateformoo, kumoo bee ka a fo jee, aniŋ m bee la a fo jee, wo le be kuwo ɲiŋ yiriwandi la. Ntolu la miiroo danta daameŋ ŋa wo le fo, atolu meŋ be lamoyiri kaŋ atolu la hakiloo fanuta, ŋa daamennu tu kooma, m maŋ daamennu fo kuu, atolu le si a maakoyi ka a fo a ɲaama. Anduŋ saayiŋ nte ŋa a je le ko ali bee bi jaŋ ne, moo-wo-moo dukara ali kumandiroo ke. Ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, layinoo ɲiŋ a be yeleriŋ ne, ali kumandiroo ke ka a fo ko ali lafita le ka join programmoo ɲiŋ to, m be ali taa la le, m be a je la ko n niŋ ali bee le denta ɲiŋ na, m bee le kaaɲanta jee fanaŋ, moo-wo-moo a si a daa ke noo m fee programmoo ɲiŋ to le. Koomanto nuŋ, a si ke noo doolu ye kumandiroo ke bari, waatoo m maŋ layinoo le yele, bari saayiŋ layinoo be yeleriŋ ne, moo bee ka a je ko m bee le kaaɲanta plateformoo ɲiŋ to, ali ye call ke, ŋa a je ko moo bee si tara noo m fee jaŋ ne, ka programmoo ɲiŋ ke la miiraɲaa kafu jee. Wala m be wo le bambandi kaŋ hani kabii ka a fo ali ye ko bee le ye right soto ka kumandiroo ke jaŋ, layinoo fele ŋa a piŋ jaŋ ne, +358 46 96 00 132. Niŋ ali ye kumandiroo ke, m be a loŋ na le ko layinoo ɲiŋ be all right ne, fo a te all right baŋ, because saayiŋ teŋ, telefonoo ɲiŋ be m buloo kono le, m be lamoyi kaŋ, bari moo maŋ kumandiroo ke foloo. Yoo, janniŋ kumandilaa foloo bi naa, komeŋ ali n si n hakkili tu. M bee ŋa muru n na dipiteelu kaŋ ko ŋa a fo jaŋ ɲaameŋ. N na dipiteelu ye kuwo meŋ ke, i la kuriyaalu be finti kaŋ ne kotenke. Jaara fee ka ɲiŋ meŋ fo, ntolu faŋo le be doo joo la i la kodiŋ te. I ye allowanceoo meŋ create i faŋo ye ko travelling allowance, wo taata le wuli 30 bala. Wo kodoo ɲiŋ to, i ko i be 22,500 bondi la wo le to every month. Wo le bi taa niŋ a taata fo year be baŋ na waatoo meŋ na, a be taa ɲiŋ 1.2 million dii la itolu la. Puru ka a je ko woto motoo ɲiŋ si ke itolu taa ti. Ɲinnu mu tapalee baalu le ti de. Muŋ na i maŋ wo create noosoolu ye? Noosoolu meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ kita lopitaanoo to, moolu te jaaraloo soto noo. Muŋ na i maŋ a create wolu fanaŋ? Muŋ na i maŋ a create moolu ye mennu ye a loŋ ko poliisoolu lemu? Poliisoolu meŋ ye a loŋ ko moolu ka taa police stationoo to, crimeoo ka soto jee. Police stationoo meŋ ye a loŋ ko moolu ka taa, bandiyolu ka ɲapi poliisoolu kaŋ, kidoo faŋo buka tara i bulu. Poliisoolu meŋ ye a loŋ ko hani i ye moo muta, i buka jolosoŋo soto noo i be meŋ bula la a buloo daa. Poliisoolu meŋ ye a loŋ ko hani toroŋconoo meŋ moolu ka liparoo ke a la, a te i bulu. Muŋ na i maŋ wolu la kuwo miira? Muŋ na ɲinnu maŋ ambulansoolu la kuwo miira? Mennu ye a loŋ ko, mennu mu itolu la kartee fayilaalu ti. Mennu ye a loŋ ko i be wo, itolu ka a fo meŋ na, m bi taa n na moolu le tarandi la wuloolu kono. I ko, i ɲanta moto kendoolu le soto la, meŋ ye a loŋ ko i si taa i noo i la moolu waliŋ noo wuloo kono. I la wo moolu meŋ be wuloo kono, fo i maŋ i miira bankoo, i maŋ i miira ambulansoo la, be meŋ si tara wo maafaŋ kaŋ wo tundoo kaŋ. Puru wo wuloo kono, ambulansoo meŋ si duŋ noo jee, ka taa i la kuurantoolu sika noo naŋ jee ka i sutuyandi lopitaanoolu to la. Muŋ na i ɲinata wo la, fo ko itolu la taa ka taa futa wolu ma? Ambulansoo la futoo wolu ma duŋ, muŋ na i ɲinata wo la? N ko, ɲiŋ bankoo kaŋ kuu be jee niŋ m maŋ a bo. Caller doo fanaŋ dunta, i bisimilahi, caller. Allo, salaamu aleykum, caller. Wa aleykum salaam. Batu ŋa i connect kaatu ŋa a je le ko a maŋ tara i moyi kaŋ n na systemoo ɲiŋ to, puru ŋa i moyi jee. Saayiŋ go on puru ŋa a juubee baŋ fo i be jaŋ ne baŋ. Haa, m be i moyi kaŋ ne, bari i batu ŋa i connect n na systemoo ɲiŋ na puru i la kaŋo si finti kendeke. Ok. Ok, saayiŋ m be i moyi kaŋ ne clearly. I bisimila, m be i moyi kaŋ ne clearly. Allo? M be i moyi kaŋ ne. Yoo, i fanaŋ ye diyaamu, saayiŋ m fanaŋ be i moyi kaŋ ne very clearly. N ka a fo ne ko, comme Essa ɲolu meŋ na kumoolu fo. Haa. 2016 Gambiyankoolu la kafuɲooma ka Jammeh kondi, a maŋ ke comme systemoo ɲiŋ ne maŋ meŋ beteyaa, wo dammaa le ye a tinna moolu kafuɲooma ka Jammeh bondi. Yoo, bari wo system kiliŋo hani bii niŋ itolu ko wo le beteyaata. 1997 constitution meŋ bii faŋo itolu ka a beteyandi. Aduŋ kunuŋ tolu niŋ itolu ko wolu bee le maŋ beteyaa. So, nte kay wo questionoo dammaa le be m bulu to. M maŋ a loŋ saayiŋ itolu niŋ wo moolu mennu faŋ ko no to Barrow 2016, bii niŋ wolu be dookuwo la. M maŋ a loŋ itolu niŋ wolu ka ɲoo je ɲaadii le saayiŋ. Wallahi. Wallahi. A baraka. A baraka baake, a baraka, i la hakkilimaa beteyaata, ŋa i tentu ka i jayi, i la kumoolu fanaŋ ɲiiɲaata, i la ɲininkaaroo meŋ i ye a landi jaŋ fanaŋ ɲiiɲaata le. Yoo, a baraka baake, hani kabi m be callerlu, line-o be yeleriŋ ne, callerlu ali call ke, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ i maŋ a je caller foloo ye a ke, ate be Spain bankoo le kaŋ, ŋa a fanaŋ tentu ka a jayi, a ye call in ke. Saayiŋ next caller fanaŋ si naa naŋ, moo wo moo niŋ i lafita call la doroŋ ali call ke puru i si a je, ali ye ali daa ke n fee programoo to. Hani kabi m be daameŋ fo kaŋ doroŋ, ka a yitandi, wo lemu ko ɲiŋ tilimbaliyaa meŋ be bankoo kaŋ, ko ɲiŋ caller ye a fo ɲaameŋ. Essa Bokarr Sey meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ diyaamulaa baa ti. M be m bambuta kooma jaŋ ko Essa ɲolu mu moo kende baalu ti. Niŋ ŋa ɲiŋ moo siifaalu soto n na bankoo kaŋ, i ye ɲaatonkayaa palaasoolu soto, yaara faŋ Gambia be kana la le. Wolu ye nendiyaa kumoo meŋ bee fo, wo le naata de a keta mumunee ti, biriŋ OIC, ate buloo futata wo to. Muŋ na a maŋ a la projectoo la feeloo fo? OIC meŋ ɲanta baŋ na sanji 2 koomanto nuŋ. OIC meŋ ɲanta baŋ na 2 and a half years ago. Muŋ ne ye a tinna a buka finti a ye kuma fo wo to, a niŋ a la wo nendiyaa baa? A nene maŋ finti a ye kuma fo wo to de. Bari saayiŋ moolu la ɲaama fayoo sila dandaŋo la. Wo le mu ate la concern. Caller, i bisimila, jumaa lem, ŋa i bisimila platformoo to. Alo, salaamu aleykum, Uncle Keba. Aleykum salaam. Niŋ baara, niŋ baara. I niŋ baara, jumaa lem? Alo, caller. Alo. Alo, n Keba, n ka a fo nte le Omar Ben Fati. Omar Fati Ɲaŋ Haidara, i bisimila. Sabali, somandaa ko tana ti jee? Tana wo tana ti jee, alhamdulillahi. Anti Fatou de ko tana ti jee? Tana taa fanaŋ na, ate le foloota nuŋ platformoo to. Iya, m be a lamoyi kaŋ. A tooɲaa. Uncle Keba, Gambia la kuwo bala fawo. Baake de. I ka a miira ɲaa wo ɲaa, i buka a bulandi noo. Because ɲiŋ député meŋ kunuŋ a be diyaamu kaŋ. Haa. I ko a ye experience soto le, a meeta député buŋ kono. Sampa Jallow, haa. Ɲaamina Sampa. Wo ye tiɲaaroo meŋ ke, moo nene maŋ a ke. Wallahi, wallahi. N ka ate le dii la, parce que niŋ député wo député, niŋ i naata député buŋ kono, niŋ i maŋ feŋ ke, i ye i bayi. Haa. So, ate le ye wo biiloo pass, pour i ye wo biiloo bondi. Muŋ ne ye a tinna ate ye wo biiloo pass, député la nafaa kaŋ? Wallahi. Nto, niŋ a be ke la ɲaama nuŋ, député si sila nuŋ domandiŋ ka a fo parti le ye ntolu naati naŋ, wo parti moolu, nte le tiɲaaroo ke wo parti diŋolu, wo le kaŋ soto n kaŋ ne, ka try, ka ɲiŋ niŋ na palaasoo to, i ye i la parti moo doo naati naŋ jee, meŋ si dookuwo ke bankoo ye. Wallahi. Bari ate le loota a ye wo biiloo pass, i ye a support i da mawnu, comme i la lafoo be ke la meŋ ti bii, i be lafiriŋ meŋ na wo keta. Wallahi. Bankoo be siiriŋ bankoo kaŋ, luwaa meŋ be i dete la, luwaa meŋ be i ɲaji la, i ye fo i la hakoo la. I dammaa be siiriŋ i be ɲoo faasaa kaŋ wa. Wallahi. Niŋ moolu fenketa koteke i ko party leader le ɲanta ka diyaamu wo le. Wallahi. Hey, moo maŋ ɲaŋ na diyaamu la n na député le. Niŋ n na party leader nte dammaŋ dammaŋ, wo karoo la nte dammaŋ dammaŋ, party leader maŋ ɲaŋ na diyaamu le. Parce que pourquoi? Parti wo parti, i ye moo ke kana meŋ de wo ite nante, i niŋ i la musoo, i niŋ i la dimbaalu. Ite ye a loŋ ne meŋ beteyaata aniŋ meŋ maŋ beteyaa. Aniŋ party leader be kumandi la ka a fo i ye ko, atelu ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, ɲiŋ maŋ beteyaa. Atelu karanta le, ali taata university to, UDP député moolu laata ɲinnu bee la ko i karanta le. Moo meŋ karanta, niŋ i futata dulaa to, daameŋ ye a loŋ ko feŋ ne be laariŋ ɲaato, banku diŋolu la nafaa la wo ti. Ite ɲanta a loŋ na le ka a fo ko, ɲiŋ luwaa kaari ɲanta ka ɲiŋ faliŋ ne. Wallahi. Ɲiŋ luwaa maŋ beteyaa banku diŋolu la. Ɲiŋ kodoo meŋ be a use kaŋ banku diŋolu la sistemoo be ɲaameŋ, baluwo be koleyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, kuraŋo be ɲiŋ bankoo kaŋ, victimoolu be ɲiŋ bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ, victimoolu be ɲiŋ bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko i faata, wolu maŋ jiki dulaa soto. Wallahi. By right, wolu ɲanta jiki la mansakundaa la. Wallahi. By right, wolu ɲanta ka jiki wo député le la. By right, wolu ɲanta ka jiki wo lonnaalu le la mennu ye a loŋ ko i taata university to. Baake de. Bari itelu taata university to, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ taa university to, wolu ka itelu kale. Wallahi. Itelu la londoo nafaa le. Nafaa te le. Londoo mu meŋ ti wo loŋ i be koleyaa kono. Londoo ka moo bondi koleyaa le kono, a ye i samba sooneeyaa kono. Baake de, wo le londi kummaa ti de. Ɲiŋ moo 15, atelu la londoo maŋ banku diŋolu bondi noo koleyaa kono, ka moolu naati naŋ sooneeyaa kono. Bii, moo doolu ka finti koteke ko party leader ɲanta ka diyaamu i la député le. A ɲanta muŋ ne fo la? Niŋ nte mu party leader ti, moo maŋ ɲaŋ na ka diyaamu i ye. Meŋ mu solutionoo ti nte fee, moolu bee kafu ɲoo ma. Ɲiŋ député, moo kana taa kooma de. Ali ŋa i challenge, biriŋ bii fo saama fo sinindiŋ. Fo janniŋ kasafee koteŋ mina. Hani ye a tara UDP mansakundaa le bi jee. Ɲiŋ député fo feŋ niŋ be UDP député kono, i bee ye jii. Baake de. I bee ye jii, daliiloo kaŋ muŋ ne ye a tinna, ɲiŋ 2 million motoo i be wo taa la muŋ ne la? Baake de. Lokoŋ jaaɲoolu bi jee wolu maŋ kendeyaa. Colonel Sanyang paata biiloo meŋ na kuwo la, wo biiloo maŋ push. Baake de. Why not? Wolu be tara député buŋ kono. Banku diŋolu niŋ ko m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. Ɲiŋ député fo feŋ niŋ bi jee kono, UDP député. Hani i ye muŋ ne kata koteke ɲanta i bee jindi la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Uncle Keba, ali ŋa bii duniyaa tambita ɲiŋ na le, moolu ye tara ɲoo faasaa kaŋ, faasaari kenseŋo kaŋ. Aduŋ Gambiyanoolu le kuu kiliŋ ne noo. Wo loŋ i baadiŋo niŋ a ye tiɲaaroo ke, i ye a faasaa. I ye a faasaa, a be tiɲaaroo meŋ kaŋ, i ye a faasaa, i ye a sembentundi, i ye a taa. Fati Haidara. Tooɲaŋ fanaŋ, i ye a faasaa. I te ko i baadiŋo ne, i be a faasaa kaŋ. Aduŋ ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. I baadiŋo niŋ a ye kuu ke meŋ maŋ beteyaa, i ka tooɲaa le fo a ye. Fati Haidara. Niŋ a fututa dulaa to fo, niŋ a jarata, ali ye kuntu. Fati. Wo loŋ siloo ti. I la yaamari wo la. Fati Haidara ye tooɲaa fo. Moo doolu faŋo bi jee n kono, n ka a je i ka a fo ko haa, seeta le, bari saayiŋ sila ti jee koteke i si a taa noo. Ɲiŋ motoo maŋ ɲaŋ na taa la, i ɲanta ka ɲiŋ motoo reject le. Baake de. UDP député bee ɲanta ka ɲiŋ motoo reject le. Nte be looriŋ wo stand ne to, aduŋ niŋ i ye a taa fanaŋ, nte dammaŋ dammaŋ, UDP next election, i ye i bee joloŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Fati Haidara. N na point be daameŋ, nte lafita meŋ fo la. Gambia, ka a tambi ɲiŋ na le. Moolu mennu be diyaamu kaŋ, moolu ye ɲoo suutee le. Uncle Keba, nte be daameŋ, a tambita ɲiŋ na le, moolu ye sii ka a fo ko kaari ɲolu le bi taa jee. Niŋ nte mu ite ti, ite faŋ foloo, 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 ite ɲanta taa député buŋ na le. Seydi Lee ɲanta ka taa député buŋ na le. Wasifa Sana ɲanta ka taa député buŋ na le. Yakuba Ɲandu ɲanta ka taa député buŋ na le. Amma Jayte ɲanta ka taa député buŋ na le. Ɲanta ka taa député buŋ na le. Baake de. Kiliŋ moolu feŋ wo feŋ ye feŋ ne loŋ kunuŋ, bii, aduŋ hani saama. Baake de. Moo ye a to niŋ i diyaamuta, i faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ ka meŋ fo a ka tooɲaa le. A daa be a baara noo la le. Baake de. Aduŋ buku wo buku be ntelu la bankoo la constitution o to. Samba Jallow kunuŋ a ka a la fedulaa doolu court laa, a maŋ i court noo sanji 10 niŋ feŋ, a te bo député buŋ kono. Amma Jaiteh naata wo député buŋ kono, i ye a ke speaker ti. Yaa. Bankoo la député buŋ a be a bee bula la a kuŋ kono la, a maŋ tabi suuta fula. Baake de, wo le mu tooɲaa ti. Wo mu, i ye tooɲaa baa le fo jaŋ. The same thing. Nduuru fanaŋ the same thing. Moolu maŋ ɲaŋ na taa la bankoo la député buŋ na, kaŋ na bankoo la luwaa faŋo i buka a fo noo moolu ye. Baake. I buka section o court noo ka a fo moolu ye, sanji 12 i te bo député buŋ. Wallahi, wo le mu tooɲaa ti. Wo mu muŋ député siifaa ti? Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Fati Haidara. Laatu bankoo la luwaa biriŋ kuŋ fo kuŋ a be a bee bula la a kuŋ kono le. Nduuru the same thing. A tooɲaa. Yankuba Ɲaŋ duŋ the same thing. Wallahi. Moolu bi jee koteke mennu ye a loŋ ko wolu ɲoŋ le bi jee, ali ŋa ɲaa yele, woluŋ last time wo Buba Gajigo la programme o to ŋa wo le fo Amadou Sane ko niŋ a tara a te ke noo. I ka ɲaa fayi la ɲinnu kaŋ baŋ? Yaa. I ye ɲaa fayi diaspora kaŋ, moolu mennu bi jaŋ, mennu ye a loŋ ko i wasata i faŋolu to. I silata Ala ɲaa. I be dookuwo ke la bankoo ye. A maŋ ke ko i be dookuwo ke kaŋ ne ka a fo ko moolu le be a je kaŋ. Yaa. Gambia tambita ɲiŋ na le moo kiliŋ ye diyaamu, moolu bee le ɲanta ka diyaamu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Nte maŋ suula Gambia feŋ. Anti Fat be a fo kaŋ nuŋ, hani wuluu kayitoo dulaa doolu i buka wuluu kayitoo dii moolu la. Nte France jaŋ, Faranseelu ye i la wuluu kayitoo dii n na le. Nte le mu moo foloo ti, m be a fo la media kono. Duniyaa moolu si a loŋ ko moo doolu bi jee, Ala ye a bee ke wolu ye le. Baake de. Bari ntolu la bankoo kaŋ, ntolu mu 70 ti, le be wolu buloo bankoo kaŋ. Wo bankoo m be a je kaŋ, wo le be tiɲaa kaŋ. Wolu bee le deere. Ɲiŋ mu balafaa le ti, i buka ɲiŋ miira noo. Adama Barrow tuma jumaa loŋ, moolu ka sii, député ka sii, bankoo bee la nafaa, i ka a fo Adama la nafaa. Adama meŋ ye a loŋ ko a faa la naa, aniŋ bankoo ɲiŋ kaŋ saa, i ye a la siyo je, a maŋ sanji 70 sii. Wallahi. Wallahi. Moolu be siiriŋ bankoo kaŋ, i mu 70 bee wuluuta bankoo kaŋ. Wallahi, Fati. Moolu ye bankoo kele, ka wo bankoo londi. Wolu mamaɲoolu maŋ wo julu jawu duŋ bankoo la. Muŋ ne ye a tinna Adama la kuwo ka jare wo banku diŋolu ye, ka Adama faasaa kaŋ, ka wo banku diŋolu ɲadi? Wallahi, Fati Haidara, Fati Haidara, Fati Haidara. Ɲiŋ kuwo mu balafaa le ti de, Gambiyanolu ɲanta, ali nte fee ŋa ke kiliŋ ti. Aduŋ meŋ fanaŋ naata kuwo balafaa warandi, i ka a fo ko, it's my opinion. Look, Gambiyanolu la karannaalu faŋo, nte ka a je, nte ɲiŋ kaŋ nte maŋ le. Daliiloolu buututoo be laariŋ, ite ka a fo ko i la opinion. Tiɲaaroo la karoo la kodoo meŋ ye a loŋ ko ite a ɲanta ke la people's opinion ne ti, ite ka moolu le represent, my people say, ite ɲanta wo le fo la, my people want, not what I want. Thank you. Thank you very much. Oh, Ala lafita ɲiŋ ne la hadamadiŋyaa ye. N na moolu lafita ɲiŋ ne la, walla Ala faŋo lafita hadamadiŋyaa ye ɲiŋ ne la, walla hadamadiŋyaa la luwaa maŋ soŋ ɲiŋ na. Aduŋ tiɲaaroo hadamadiŋyaa la luwaa maŋ soŋ wo. Why not? Kodi jamaa ite ka wo domo. Moolu hakoo. Gambia be ɲaameŋ bii, feŋ doolu be Gambia, miliyoŋ mennu ka tiɲaa Gambia, niŋ a manage, a ka i kuuta. By right, moo doolu ɲanta joo soto la le. Baake. A ye a tara i maŋ tara dookuu la. Jaŋ, France jaŋ, niŋ i bi jaŋ, i be dookuwo la, i maŋ tara dookuwo la, i be baluu la le. Baake de. Wo le be ntolu faŋ na Finland jaŋ. Aduŋ wo le fanaŋ be atelu la jee, Angleterre wo le bi jee. Why not Gambia wo te tara noo la jee? Wallahi. I ye tooɲaa fo. So i ɲaa be ɲiŋ bee la, itelu dammaŋ, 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 i ye i la ɲiŋ padiyeŋolu lafaa ɲoo kaŋ, i ye i la feŋolu bee lafaa ɲoo kaŋ, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, wo ka itelu samba joli le, wuli 100, wuli 10 niŋ feŋ. Baake de. Ite faŋo, i binki diŋo bi jee meŋ ye a loŋ ko a keemaa faata le, a baamaa faata le, a la yatiimu dindiŋolu be a buloo kono. I buka wo juubee. I buka i hakkiloo bulandi wo la. Kari wo kari, ɲinnu la wuli 100 kaŋ, kari wo kari meŋ ka laa jee, hani moolu la salary buka wo sii, itolu la wuli 100 kaŋ, kari wo kari meŋ ka laa ɲinnu la salary kaŋ, wuli 100 kaŋ, wo, hani moolu meŋ be Gambia, i buka wo salary soto noo, meŋ ka laa itolu la wuli 100 kaŋ, itolu la surplus o wuli 100 santo. Fo ɲiŋ la mooyaa ka soŋ ɲiŋ faŋo na le baŋ, nte, wo le ka nte jaakali. Ite ka wuli 100 soto, i la banku diŋo meŋ ye kartoo fayi ite ye, wo buka even 5 dollars o soto karoo. We are assuming it because niŋ i ko itolu la transport allowance o dammaa dammaa, wuli 22 i ka wo bondi jee aniŋ 500, anduŋ i maŋ a fo ko wo le i la total, i ko i ka wo le bondi wo to kari wo kari. Puru ɲiŋ kamma sanji 5 banna waatoo meŋ na, wo mu 1.2 le ti. Puru wo motoo ye ke i taa ti, i maŋ a fo ko i la salary kono de. Allowance o meŋ i faŋo ye a create i faŋo ye. Ɲinnu be moolu le tiɲaa. Hey, Gambiyankoolu le be motoo saŋ kaŋ i la dipiteelu ye 2.5. I dipiteelu hani i la penny kiliŋ a maŋ tara taa kaŋ jee. Puru ŋa understand ka meŋ fo ko dipiteelu le be half joo la, ɲinnu be half joo la. I ka constituency allowance faŋo dii ɲinnu la, wolu bee daa be jee le. Wolu faŋo maŋ maa ɲiŋ kono de. Clothing allowance maŋ maa ɲiŋ kono de. Aniŋ i la ɲiŋ traveling niŋ i la maloo allowance, niŋ ɲinnu faŋ ka kodoo meŋ bee soto, niŋ i ye a fo n ye, n nii be kuyaa la le. Billahi wallahi, n nii be kuyaa la. I te haaɲi la i ye a fo. Yeah, tooɲaa loŋ, because hani i la denkoo meŋ faŋo, ɲiŋ moo fuloolu ka duŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ nafaa soto duniyaa, i la naa duniyaa maŋ nafaa soto. Gambia ye itolu soto, Gambia kono a maŋ nafaa soto. Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta, Gambia be ɲiŋ mess meŋ bee kono, itelu le ye a bee saabu. Yeah. So, wolu ka denkoo meŋ duŋ, wo kodoo faŋo dammaŋ dammaŋ by right. Niŋ a ye a tara Yakuba Ɲandu le be speaker bii, Yakuba te soŋ noo denkoo la a baloo bala. N ko, fo ɲinnu fisiyaata moolu ti baŋ mennu ka kartee fayi i ye? Fo itolu ka taa clothing allowance dii wolu la le baŋ every month baŋ? Fo ɲinnu ka salary meŋ soto, jumaa le ka wo salary soto Gambia? Muŋ na i la salary kono, i fanaŋ te wo, i la standard kaaɲanta meŋ fee, i te taa wo bayoo saŋ na i ye a duŋ? Fo jumaa le ka jumaa la paree juubee ko i taata jana bii i ye gaɲe la le duŋ, waraŋ i ye basaɲoo le duŋ, waraŋ jumaa le ka itolu juubee wo la? I ye meŋ fo jee, aniŋ i be meŋ na jee, ntolu interest ta wolu la, not what they wear. Yes. Aduŋ, meŋ fanaŋ bi jee point to, meŋ faŋo ye nte jaasali, Uncle Kebba. Député, why ite ka sii Gambia, ite ka sii ka a fo moolu ye ko n na opinion? Nte buka jee faham. Nte buka jee, n ka miira le m buka a faham. Because muŋ ne ye a tinna londoo la dooyaa lemu. Yeah. Niŋ i ye a tara moo ye londoo soto, ite dunta dulaa to député buŋ kono. Conditionoo meŋ be laariŋ wo to, nte ye meŋ je, luwaa le be laariŋ wo député buŋ kono faŋo, meŋ ye a loŋ ko a ka députélu faŋo ɲaŋi. I te diyaamu noo la. Because last time, Yaya be a fo kaŋ, speaker dammaŋ na boys, wo niŋ, sorry, speaker dammaŋ na boys, wo niŋ député 14 na boys mu naa kaaɲaŋ. Why not wo be ke kaŋ? Why? Muŋ ne ye a tinna itelu taata jee, itelu moo 15 be wo dulaa? Muŋ ne ye a tinna i moo challenge, i ye a jindi. Wallahi. I kuŋ kiliŋ nafaalu, i ye wo challenge, i ye wo challenge santo. Bankudiŋolu la haajoo, i ye wo jindi. Ɲiŋ kuwo mu balafaa ti de. Moo maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na, Gambia diŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Moo wo moo niŋ i ye a tara i mu Gambia diŋo ti, i maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Mu Gambia diŋo le ti. Gambia maŋ tara feŋ ke kaŋ nte bii. Duniyaa ye kuwo bee dii n na le, Mansu la fennoo bankoo kaŋ, bari n na mooyaa buka noo. Puru i ye ɲaakasi wo bankoo la. Mu 70 bee be wo bankoo le kaŋ. Gambia hani wuluu kayitoo Mansu la. Faranseelu ye a bee le dii n na, hani wuluu kayitoo i ye a dii n na. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Fatiha. Uncle Kebba, niŋ i maŋ laa n na, n be a naata la. Hani n laata i la le, Fatiha Haidara, n laata i la le, n laata i la le Haidara. Bankoo kanoo be jusoolu to doroŋ. Yes. Tooɲaa, moolu be keriŋ ne, wolu Ala ye a dii wolu la le saayiŋ fo ka pare. So, but itelu be meŋ na, i be tiɲaaroo meŋ na, like, i ka meŋ tiɲaa. I ka fo feŋ niŋ tiɲaa, i ka tiɲaaroo meŋ ke, i ka a ke i faŋo la. Baake. I ka ɲiŋ kodoo meŋ bee domo, i be a bee joo la le. Wallahi. Aduŋ wo koolaa, yankankatoo kolemaa si tara laariŋ i kaŋ alkiyaama. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Fatiha Haidara, i si moo doolu fanaŋ fo, koolaalu be siyaariŋ baake. Bari a tooɲaa tooɲaa, Fatiha Haidara, Kakasonkoolu ye i daŋ jaŋ de. Ali la kumoolu ka beteyaa le a ka ɲiiɲaa, anduŋ i la kumoolu ka beteyaa baake, i ka tara tooɲaa kaŋ. N ka lafi atolu moo siifaalu ye kumandiroo ke, because ntolu ka ɲina daameŋ na fereŋ, n buka daameŋ fo ali ka a samba naŋ ne. Ŋa i tentu ka i jayi, koolaa be siyaariŋ, n si doo fanaŋ taa. Ok, a baraka baake. A baraka, a baraka Fati, a baraka, a baraka. Doo fanaŋ tara, meŋ te a try kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a be laa jaŋ baa to kumandiroo la, n be muru la ŋa ate fanaŋ call back. Puru i si a je a fanaŋ ye muru naŋ noo. Yoo, n baadiŋ, bisimila, jumaa lem aniŋ i be call ke kaŋ mintoo le? Yoo, assalamu alaikum. Nte le n Keba, Lamin Jawara. Lamin Jawara, Jawara Diko, i bisimila. Yoo, i ni baara, i ni baara, i ni baara. I bisimila. N koto dookuwo la, saayiŋ na bere programme bulu la, maalo ko toro da bana. Bana ko no bila da, ɲaale na ka tambira kan na wo. Aha, i bisimila, i ye daa wo daa maa doroŋ, a bee be beteyaa la, banku dookuwo lem. Yoo, wala beteyaa la, baraka baake. Kara ko no bila da men, bii bila lo, député naata i sonta Adama Barrow la mansakundaa, i ye ɲiŋ birijoo i ye a muta i ye a tayi la Afrika feŋko banki ye meŋ bulu jee. Adama Barrow bi daa la a ye faa. Député meŋ fanaŋ sonta i la jamaanoo, i bi taa la i ye faa nimisoo, i be a tu la Gambia noo la, a te bo la Gambia noo la. Wallahi. Because Gambia noo fanaŋ kiliŋ te jee meŋ be lafi la wo la, ka birijoo dii wandi compagnie la, sanji 25. Ɲiŋ birijoo ka kodoo meŋ bondi, niŋ i ye a je wolu be wo kodoo fintindi la puru ka a laa jee, i ye a loŋ ne i be meŋ soto la jee. Si. Wo dii, i ye a miira wolu mu toolee le ti baŋ, fo wolu ye wo taa le baŋ at a loss baŋ, ŋa a miira i ye profit baa, wolu ye meŋo meŋ dundi wo to, i be wo ɲoŋ fula o saba soto la wo to le, wo kodoo. Sanji 25 maŋ ke tili 5. Hani. Adama Barrow la mansakundaa be Gambia dulaa la, i be a dundi la compagnie bulu la sanji 25. Anduŋ, Jawara, m maŋ i kuntu de. Wo sanji 25 kono wo, a koyita wolu ma le ko i te maintenance ke la ɲiŋ birijoo to, because biriji kutoo lem, i be i batu la fo niŋ a bee yakarta, i ye naa murundi mansakundaa kaŋ, mansakundaa le niŋ maintenance bi jee feŋ, sanji 25 faŋo, i ka taa wo kodi dantaŋo, i ka taa ɲiŋ birijoo luwaasi wolu la, o i ko ka a dii wolu la. Ɲinnu mu tiɲaa, n ko, Adama Barrow a kana kana m ma. Yaya Jammeh kanata m ma ɲaama, ali n kana soŋ Adama Barrow ye kana m ma wo ɲaama. Ali n kana soŋ moolu kaŋ tilimbaliyaa, i kana bori, i ka kana m ma ko i be chance soto la, i be baluwo soto la le kotenke, i ye ntolu tu kooroo kono. Adama Barrow maŋ naa kana Gambia noo la, hani a la mansayaa le ɲiŋ sarta na, a maŋ naa kana Gambia, a ɲanta a siyo bee baŋ na kasoo kono laariŋ. Niŋ a faata i ye a baadee, a niŋ wo junuuboo, Ala ye a bondi a bala. Wallahi. Niŋ wo bota jee, niŋ i ye a kay ɲoo kola na ko, niŋ wo bota jee, m bi taa Doctor Ceesay la karoo la. Last time n ye a moyi le ko, yoo, ɲiŋ sanko, ɲiŋ doo, luwaa meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a kay ɲaamoo kono, yoo, wuli te Adama Barrow dammaa la. Fara meŋ miira ko meŋ ko, ntolu ye kodoo meŋ duŋ wo kono, ntolu te wuli Adama Barrow dammaa la problemoo kaŋ. Wo maŋ kendeyaa, Doctor Ceesay, wo maŋ a loŋ a ka meŋ fo. I ye a loŋ, selu sunka saloo kono, selu sunka. Doctor Ceesay be, a naa be diyaamu kaŋ, faamoo ɲaa ko jaŋ, ka ko Doctor Ceesay be saŋ na Adama Barrow la mansakundaa kaŋ. Ko a te saŋ na jee, faamoo ka ko kali, a be saŋ na, a be saŋ na, a be saŋ na, a ka saŋ. A maŋ saŋ a kaŋ. A sawunta le. Yoo, Adama Barrow niŋ Doctor Ceesay wolu bee mu janfaalaa le. Because Adama Barrow te maŋ kate faayi, bari n ɲaa te na wuli la ko a be Gambia janfaa la, Gambia janfaa. Doctor Ceesay ɲaa te na ko a be Gambia janfaa la, Gambia janfaa. Baake faŋo de. So, ɲinnu maŋ hadamadiŋ kele de. Député meŋ be jee nuŋ, i ɲanta i loo la i ye wuli, kabiriŋ saayiŋ, ministre kuma, i ye a kuyaa, Adama Barrow kuma, i ye a kuyaa. Niŋ i ye konna taa ɲinnu bulu, i ye kodoo seedi, i ye Gambia la siloo bula Gambianolu buloo kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Adama Barrow taa siloo, wo ministre taa siloo, député fanaŋ taa siloo, Gambia diŋolu bee taa siloo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So, i ɲanta wuli la, kabiriŋ bii to, i ye wuli. Niŋ i ye konna dundi jee, walla i ye a domo jee, i ye a seeni, mais Gambia la siloo te taa la, Gambia la siloo te taa la, i ye a loŋ. Sanji 25 maŋ ke sara dantaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So nte ye wo soto pour ka a fo i la kumoo kono, a baraka baa. Jawara Diko, a baraka, i la kumoo ɲiŋ ɲaata, a beteyaata, koolaalu hani kabi ali si continuer ka call ke, ŋa Jawara Diko fanaŋ na kumoo moyi le. Anduŋ a ye kuu doo fanaŋ samba naŋ, meŋ be m bulandi nuŋ kacaa kono, meŋ mu Senegambia Bridge ti. Ali bee ye a moyi le kibaaroolu to ɲiŋ waatoo kono ko, Nuwa ye safeeroo ke député buŋo la, ka a fo i ye ko luwaa tiɲaa baa le keta ɲiŋ dulaa, i ye ministre kumandi ka a fo jumaa le ye a bula ɲiŋ luwaa tiɲaa kuwo la. Ka taa, ka kuwo, ate niŋ presidentoo ka sii, waraŋ itolu la wo cabinet, i ka sii, i ka a dedaa ko luwaa maŋ a fo ɲaameŋ, i ka taa i ka juloo arrangementoo ke, fo ka wo sign, moolu maŋ a kalamuta, bankoo diŋolu maŋ a kalamuta, niŋ i ye i ɲininkaa i ka a fo i ye, ŋa a ke bankoo la interest le kamma. I niŋ bankoo moolu kacaata wo to ɲaadii le? Fo itolu le legislature ti, bari itolu le mu bankoo luwaa bundaa ti, bankoo luwaa ye a fo ɲaameŋ, itolu si tara noo luwaa ye santo la le baŋ? Mu executive power le be itolu bulu, meŋ be a tinna itolu be tara luwaa ye santo la? N ko, ali n kana soŋ ɲiŋ moolu ye kana m ma. Ali n kana soŋ ɲiŋ moolu ye tuluŋ n na. Ali ŋa ɲiŋ ɲaaduŋo bondi n faŋ kaŋ, Gambia diŋo faŋo le si ɲiŋ ɲaaduŋo bondi noo a faŋ kaŋ. Ali n kana soŋ moolu ka naa ka tuluŋ n na, n ka sii n ka kumboŋ ka a fo ko haa, m maŋ a loŋ m be meŋ ke la, m be muŋ ne ke la jee. Koolaalu, ali la platformoo fele, ali call ke, ali ye ali la hakkiloolu fo ko a diyaata ali ye ɲaameŋ. M maŋ a loŋ fo n na Kadim Rasul, a buloo le be mutariŋ baŋ bii baŋ, baawo m maŋ a la kumandiroo je foloo, bari kumandirilaa baa le mu a ti Kadim Rasul, ŋa a loŋ ko a si ke naa a be dookuu dulaa, a maŋ jii foloo, a maŋ n na programoo fanaŋ kalamuta, kaatu a ye programoo ɲaa ka tu jee le waati wo waati. Bari m be a fo la ali ye ko ali bisimila naŋ programoo to, ali call ke, Saayiŋ layinoolu be yeleriŋ ne, namba fele ŋa a pin platformoo to. Ali ye call ke ko ɲiŋ koolaalu bee meŋ diyaamuta i ye mennu fo. I maŋ a je ntolu hakiloo maŋ daa mennu ma, i ka wolu bee samba naŋ kiliŋ kiliŋ ka a lafaa programoo ɲiŋ kaŋ. Ali si call ke puru ka a je ko ŋa ali fanaŋ na kumoolu moyi, ka a je ko ali lafita meŋ fo la ali si a fo, puru i si a je a ye ke m bee la programoo ti. Ali la programoo le meŋ ka naa ali ye Fatou Seen Sabally, meŋ ye a loŋ ko a be sibiti wo sibiti. M be ali hakoo daani la, sibitoolu mennu tambita waatoo doolu sota m maŋ naa noo, wo ye a tinna n na followersoolu jamaa bi jee, i buka a kalamuta ko fo m bi naa le fo n ti naa. Ŋa wo hakoo daani, bari ɲiŋ sibitoo be looriŋ ne hani kabii, sibiti wo sibiti le n ka naa, anduŋ sibiti wo sibiti le n ka naa, dulaa jamaa bi jee la soomandaa la. Ntolu la jaŋ ka make sure ko n na 1 o'clock, wo ka a tara dulaa doolu bi jee wolu la 10 maafaŋo la, 11 maafaŋo la, doolu la 12 maafaŋo la, doolu, baawo moolu maŋ tara time kiliŋ. Bari n si a fo doroŋ duniyaa dulaa jamaa be jee ka bo i la 9 o'clock maafaŋo la America, bituŋ niŋ wolu la waatoolu buka beŋ kuu a ɲaama. Bari ali la platformoo le mu ɲiŋ ti, anduŋ ali a make sure ko sibiti wo sibiti, ntolu be ali ye jaŋ ne, atolu le kaŋo ɲanta loo la, atolu la kuwo kaŋ, n ka naa wolu la fanaŋ, ka a je ko n niŋ ali bee denta ɲiŋ platformoo la le, ɲiŋ mu ali taa le ti, ɲiŋ mu dulaa le ti daa meŋ ye a loŋ ko, ali ye meŋ fo wo le ɲanta loo la jaŋ. N ɲanta audio doolu samba la ali ye naŋ, bari m be wolu ke la sibiti kote le, ka a je ko wo audiolu n si i samba naŋ ŋa i play ali ye, ali si i lamoyi i la ko ali lafita a la ɲaameŋ. Doo fele a be call ke kaŋ Gambia. Salaamu aleykum baadi, i bisimila programoo to, ite meŋ be call la Gambia. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Keebaa, ali be di? M be jaŋ doroŋ, jamaa le mu? Non, Ablaye Sanka. Ablaye jamaa? D'accord, Sanka le mu, Sanka. Sanka juloo, i bisimila Sanka. Ablaye. I bisimila programoo to Sanka. Ali m baa, ali be di? M be jaŋ doroŋ, alhamdulillah. Oh, n lafita be ali la banku dookuwo to. I bisimila, i taa muru, i taa subu. Sanka Sukuta le mu baŋ? Hani, hani, i mu Kiyankoolu le. Yoo, bisimila, Kiyankoolu, bituŋ sewo kumoo n ka naa wo moyi jaŋ de, n niŋ wo kumoo te ɲoo la de. Kaatu ŋa a moyi ɲiŋ waatoo kono wolu ye ali batandi baake le. Hani, hani, wolu be bari bula, wolu be bari bula. Yoo, i bisimila programoo to Sanka. Ok, n lafita miŋ fo la, wo le mu, niŋ i ye a je ɲiŋ bridge kuwo naata saayiŋ teŋ. Haa. I ye a loŋ motoolu le foloo naata. So, i be a je la ko député ɲiŋ silaŋ i te feŋ fo noo la saŋ. So, mansakundaa ɲiŋ ka miŋ ke, wo le mu ka députéolu ke saŋ. I be a je la ko niŋ i ye feŋ wo feŋ ke a niŋ a jawoma i te diyaamu noo. Aha. Gambia ɲanta ka miŋ ke wo le mu ɲiŋ dulaa fuloolu ka bo, local government aniŋ député la buŋ, ɲanta ka moolu le samba jee minnu ye i faŋo noo. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a je Talbe aniŋ Rocky Martin loo, i dookuwo ke noo, i ye i faŋo noo janniŋ i ka naa wo dulaa. Wo le mu tooɲaa ti. Miŋ maŋ a faŋo noo, kabiriŋ a naata Brikama, i maŋ a je a ye a fantoo la Adama Barrow dimmaa. Baake de, a ko Sirifo Adama Barrow. Sirifo Adama Barrow. Haa. Kaatu ate maŋ a faŋo noo kabiriŋ a ka naa. I ye a loŋ meŋ nene maŋ motoo soto, niŋ i ye moto kumoo fo i ye, wo be lafi la motoo la. Yoo. Bari niŋ meŋ nene motoo soto, i ye a loŋ moto kuu te wo ɲaabo la fo a ye a duŋ kuu la. Yoo. I be a je saayiŋ, m maŋ taa benta kote, West Coast fele ye moo soto miŋ ye a faŋo noo koteŋ. Yankuba Dabo, haa, wo fanaŋ ye a faŋ noo. I be a je la ko Brikama fanaŋ be dookuu la, ko KMC dookuuta ɲaamiŋ, ko Banjul dookuuta ɲaamiŋ. Wallahi, moo te a fo la i ye ko batu ŋa motoo dii i la, waraŋ batu ŋa ɲiŋ feŋ telefonoo dii i la. Yaa, i be a je la ko Landing B Sanneh, wolu fanaŋ be dookuwo la le, kaatu a fanaŋ ye a faŋo noo. A ye a faŋo noo le, kende kede, kabiriŋ bii maŋ sii. Foday Danjo ye a faŋo noo le. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a je n ka kumakaŋo fo teŋ, ko UDP si a loŋ ko moo si bataa patiyo ɲaa wo ɲaa, niŋ a maŋ a faŋo noo, a kana taa député buŋo to. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i la kumoo a ye sense make le. Haa. Wo UDP soo bambaŋ i la next time. Waraŋ i ye ke londitiyo ti meŋ ye a loŋ ko a la londitiyaa fanuta. I ka a je n ka mistake baa le ke, kaari meeta bataa la patiyo ye, n daali ŋa a ke jee, a tara londi te a bulu. Niŋ moo soto, hani londoo soto, hani londoo soto. Niŋ a maŋ kutoo ke i la. I te taa jee. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa. Wo ɲanta ka ke le, wo ɲanta ka loo le, wo le ko miŋ be loo, kaatu ɲiŋ bridge ɲiŋ, Ɲiŋ birijoo miŋ ye a loŋ ko a waafita teŋ, kodindiŋo teŋ. Wo nte si n na luŋ wo luŋ baliŋo taa, ŋa wo tayi le moo ye. Wallahi. Kodindiŋo dii n na jee, saayiŋ nte bi taa baluu la muntoo le, n dimbaayaalu baluu la muntoo le. Because of itolu ye project doo le dati ko moolu ye, i be meŋ ke la i te a ke noo la, i kumata ali ŋa taa ɲaamoo to kodoo ɲini ŋa ɲiŋ ke. Niŋ itolu ye wo ke, itolu ye naa bo jee, juloo ye tara Gambia bee kuŋo daa, n na birijoo ye ke m bulu wandi birijoo ti. Komeŋ, hani niŋ waatoo meŋ diyaata wolu ye i be a daa lafaa la, i be meŋ diyaata i ye i be a ke la, niŋ waatoo meŋ diyaata, niŋ i niikuyaata faŋ i ye a soroŋ. Niŋ i ko muŋ ne, i ko n je ko international law le mu ɲiŋ ti. Ɲinnu bi naa Gambia charge, niŋ n ko m be wo faŋo claim la i bulu, m bi naa kodi siifaa joo la, Ala le si wo fo noo. I ye a loŋ silaŋ, niŋ a tara ko ite be i la kunkoo tayi le noo la moo yaa. Bari i be a dundi la dulaa daamiŋ ye a loŋ ko i be kunku doo le fanaŋ bondi la wo to fanaŋ, i be dimbaalu baluu noo la daamiŋ. Exactly. Then i si kunkoo ɲiŋ faliŋ noo le, a be ke la ite maarii ye ɲaato taa le ti. Puru i ye wo kunkoo faliŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a dundi wo kunku doo kunto, fanaŋ la kodoo be bii naa, wo le faŋo be siyaa la i ka ɲiŋ kunku doo miŋ i ye a waafi noo. Sanka ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So business o ɲanta ka ke teŋ, a ɲanta ka ke teŋ ne. Bari i kana taa, i taa ɲiŋ kodoo taa, i ye a dundi siloo kunto, siloo miŋ ye a loŋ ko a la tax semboo maŋ wara, ate 15,000 or 9 million or 15 million bondi noo la karoo kono. Wallahi. Saa wo be ke la bankoo boyoo le ti, i be a je la ko bankoo la moolu te i la dookuulaalu joo noo la. Wallahi. Bankoo te a la lopitaanoo sustain noo la. Bankoo la kuraŋ buŋo, saayiŋ teŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tayi le, wo loŋ kuraŋ buŋo ti, aniŋ Gamtel, aniŋ Gamcel ɲoolu, wo le ɲanta ka tayi le saayiŋ teŋ. Wallahi. I ye a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu si a dookundi noo, bankoo moolu si factory si dookuwo ke noo, bankoo moolu miŋ ye a loŋ ko hani ice waafi la faŋo si la ice waafi noo. Kaatu saayiŋ ice faŋo i te a soto noo la Gambia, kaatu kuraŋ te jee miŋ be a freeze noo. Wallahi. So, wo le ye a tinna nte saayiŋ, nte ŋa miŋ fo wo loŋ depiteelu, ali kana jiki i la. Kaatu nte ŋa miŋ fanaŋ, ŋa kuu doo fanaŋ fight nuŋ, i lafita nuŋ ka a fo ko, UDP, wolu le be teŋ, wolu le be teŋ, niŋ UDP naata government saayiŋ, moolu be ke la ɲaadii. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti. Ɲiŋ hadamadiŋo de miŋ ye a loŋ ko UDP laata i la, i ye i sampa i la député kuwo. Baake de. Bankoo moolu si a loŋ ko ɲiŋ moolu koteke, UDP te soŋ na koteke, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i taata i ye bankoo ɲiŋ waafi député buŋ to. Ka wolu murundi naŋ jaari koteke. I be a je la, i si a je ko UDP nkoolu te soŋ noo next year. Wallahi. Ɲiŋ moolu, niŋ i ye ɲiŋ birijoo bula a kanata, moo wo moo be ɲiŋ député buŋ to, i si a loŋ ko i maŋ tara dookuwo UDP. Wallahi. So nte ŋa wo le soto m be wo fo la saayiŋ. Alhamdulillah. Sanka baraka baake, i la kumoo beteyaata, i ye kuma kende baalu fo, ɲiŋ ne mu hakkilimaa kumoolu ti. Anduŋ tooɲaa tooɲaa, ali ŋa kesendiri ke n na depiteelu niŋ m be i tomboŋ na puru i ye tara represent depite buŋo to. Ali ŋa moolu ke jee, tooɲaa tooɲaa malu baa le mu, n na depite buŋo to, ali ŋa a juubee ntolu le duŋ ka ɲiŋ ke. Kaari meeta bataariŋ patiyee ne, ali ŋa ɲiŋ palaasoo bula a bulu, bari niŋ a taata a be muŋ ne ke la jee? A be muŋ ne ke noo la jee? Moolu bi jee i buka i faŋo express noo a ɲaama faŋo. Moolu bi jee i buka a loŋ meŋ faŋ ka ke. I ka tara denderiŋ ne doroŋ yes or no, yes or no, i buka reason samba noo naŋ. Dukare, ali ŋa juubeeri ke, ŋa kisikisiroo ke ɲiŋ bundaa la. Kaatuŋ depite buŋo a kummaayaata wo ye ne ka a fo doroŋ, n danko doroŋ ŋa moo le sindi jee, ate le gaɲeeta, n na flag yellow le be a bulu, waraŋ blue le be a bulu, waraŋ red. Ali n kana soŋ wo la. Ali ŋa n na moolu, ali ŋa ɲinnu screen, ka a je ko depiteyaa ɲanta ke la sarati kaŋo le kaŋ meŋ ye a loŋ ko, meŋ na fahaamuroo ye a sii, meŋ na kuniŋo ye a sii, a la sotoo ye a sii, a te tariyaa la puru ka hakkilimaayaa samba naŋ meŋ ye a loŋ ko a si selfish interest juubee jee. Ali ŋa ɲiŋ kuwolu to juubee kendeke. M maŋ tara ɲiŋ fo kaŋ puru ka a fo ko ɲoo bayindi kuu. Bankoo la kuwo ŋa a wuli wo le kamma, ko n ka a fo ɲaameŋ all the time. Ntolu maŋ tara jaŋ moo la personal interest la. Ntolu be jaŋ bankoo la interest le la, anduŋ bankoo jarata interest wo interest la, n te moo ɲaa kono juubee la, i maŋ ke n ɲe feŋ ti, niŋ a maŋ ke ko ŋa i loŋ ko ntolu le ye i ke feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti. I bii, ite si sisoo konkoŋ noo ntolu ye muŋ ne la? Moo wo moo, ite le be moolu represent kaŋ, moolu le ye i ke jee, wo moolu wo le mu ntolu ti. Moolu le ye i ke jee, Gambiyankoolu wo lelu ye i ke jee, i ye ke wo ti. Ite ka naa a fo wolu ye ko, ali maŋ a loŋ ali ka meŋ fo, ali ka fenkoo ke teŋ, ali ka ntolu batandi le teŋ. N ka ali batandi muŋ ne la? Ali maŋ ali faŋ kalamuta, ali moolu represent, ali kana ali faŋo represent. N ka wo le fo ali ye. You are not there to represent yourself. Ali maŋ kuniŋ, ali maŋ faham. You go and represent people, not yourselves. Ali be ɲiŋ selfish interest meŋ na jee, ali ye noosoolu fili jee, ali ye poliisoolu fili jee, ali ye dokitaroolu fili jee, ali ye watchalu fili jee, Ali ye musoolu fili jee mennu ka taa naakoolu to, mennu ye atolu ke feŋ ti. Ali ye moolu fili jee, jii kuwo niŋ bataa be wolu kaŋ. Ali buka wo miira de, ali kuŋo. Muŋ selfishness le ɲiŋ ti? Niŋ ŋa president fo ŋa kumboo. Niŋ ŋa na moo-wo-moo, niŋ ŋa elect to this office, wolu bee niŋ ŋa i la kumoo fo ŋa kumboo. Muŋ ne keta ntolu la? What is going on? I te a je la moo ye bulu kosi atolu ye waati la. Ka kumboo doroŋ, ali be moolu kumbondi la, atolu ko wo ye naa atolu wati. Ali ka a fo moolu ye ko ali de yaa, ali ka m batandi le, n ka ali batandi muŋ ne la? Selfish interest, n ka ali batandi ko ali mu moo jawoolu le ti. Niŋ wo kuyaata meŋ ye ɲaa newu, nte le ŋa a fo. Kole, bisimilahi, jumaa lem? N baara, Keba. Naam. N baara, n baara, n ye kontoŋ baake. N ye i joo, n ye i joo, jamaa lem? I la programme to. N be Jiki la Hambo. Bisimilahi. N maŋ i la keta bee lamoyi. N ye i je line kono, donc, n maŋ bee soto, n maŋ ko ke kontoŋ. A tooɲaa la. Komi i be kata, komi n maŋ i la keta kumoo loŋ naa, bari n ye i kontoŋ baake, i be i la kata kuwo meŋ na, ŋa ali bee kontoŋ, kuɲoolu, moo wo moo be UDP faasaa kaŋ, i be bankoo faasaa kaŋ. I bee kontoŋ na kata kuu ɲiimaa, so, kaatu le be moolu kaŋo jamfandi kaŋ, n ka platform use. Ali moolu si kumandiroo ke jee, ka i la idea fo, ka a je meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, meŋ ka taa kuu kaŋ. Woto fo ka ali jayi doroŋ. N ye i tentu ka i jayi i la kumandiroo la, aniŋ i la hakkilimaayaa la, aniŋ i la banku kanoo la, aniŋ i la banku diŋ kendeyaa, n fanaŋ ye i joo. Yoo, ŋa ali kontoŋ baake. Alamaa ye n bee sawo ke n ye, bankoo ye loo tooɲaa kaŋ. Amiin, Allahu ya Rabbi, Allahumma amiin. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiina. Bankudiŋ kendoolu be keeriŋ ne ko atolu, wallahi, niŋ Gambia maŋ fo atolu la, n na jikoo te, a te baŋ noo la, n be tara jikiriŋ ne ko n be kana la le. Wallahi, wallahi. N ŋa a kata doroŋ, Ala be n sawo, inshallah. Inshallah, inshallah. Amiin ya Rabbi, abaraka, abaraka. Abaraka baake, abaraka. Yoo, n be koola tentu la ka a jayi, meŋ be Jaman bankoo kaŋ, a ye tenturoo niŋ jayiroo meŋ ke ntolu la, ntolu fanaŋ ko n be atolu le tentu la ka ali jayi.